Бүгүҥҥү күн үтүөтэ үксүү турдун, сарсыҥҥы күн саргылаах буоллун. Үтүө хасарданан күндү көрөөччүлэрбит, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа хасыардааҥы саҥа күн биэриитин саҕалыыр мин ыытааччы Ньургуяна Батуева бу кабаристээччилэрбитигэр эһиэхэ бүгүҥҥү күн үтүөтэ үксүү турдун, сарсыҥҥы күҥҥүт саргылаах буоллун. Бүгүн ыам ыйын 16 күнэ үүннэ, бүгүн аан дойдутааҕы түмэл күнэ бэлиэтэнэр. Онтон бу күн 1978 сылтан 105-тан тахса дойдуга бу күнү бэлиэтииллэр. Бу күн бары музейдар дьоҥҥо анаан тэлэччи аһыллаллар, экспонаттары көрдөрөллөр, кэпсииллэр, тематическай экскурсиялары, быыстапкалары тэрийэллэр. Бүгүн биһиги студиябытыгар түмэл туһунан эмиэ хайаан даҕаны кэпсэтиэхпит, ыалдьыттардаахпыт. 2 чаас устата биһигинниин буолуҥ, үөрэ-көтө уһуктуохха күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэринэн бүгүн 6 чааска киин улуустарга сарсыарда 3 градус сылаас, күнүһүн 12 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 3, күнүһүн 12, соҕуруу улуустарга 0, күнүһүн 6 градус сылаас буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 3, күнүһүн 12, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 1, күнүһүн 6 градус сылаас. Арҕаа улуустарга сарсыарда 4, күнүһүн 16 градус сылаас. Халыман Дигир улуустарыгар сарсыарда 5, күнүһүн 10 градус сылаас, Дьааҥыга 1 градус тымныы, 6 градус сылаас, хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 9 градус тымныы, күнүһүн 4 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 3 градус тымныы, халгын баттааһына 744 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 11-13 градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Үөрэ-көтө уһуктабыт бу сарсыарда биһиги биирдэлээхпит Дая Барашкова дьэ Туймаада стадионуттан сарсыардааҥы сэрээккэни көрдөрүөҕүн, онуттан сарсыардаттан биһиги сүүрэ, көтө, ото көннөрү тыыллаҥнаан даҕаны тэҥҥэ сэрээккэлээн бу күнү үөрэ-көтө көрсүөхпүт. WhatsApp илдьиттэргитин ыытаарыҥ, бүгүн өссө Сахабыт сиригэр Ньургуһун күнэ бэлиэтэнэр, онон Сахабыт сирин олус кэрэ, кырыһыба Ньургуһун сибэккиилэрин эһиги хаартыскалааҥҥыт WhatsApp илдьитинөҥү ыыта олоруоххутун сөп бу нүөмэргэ. Онтон билигин сонуннары көрөбүт. Саха сирин информационнай биэрии хастырдааҥы таһаарытын көрөҕүт, студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин. Тоҕуһун общественный тэрилтэ социальный бырайыагын Ил Дархан гранын көмөтүнэн толорор оҥорор буолла. Бу общественный тэрилтэлэр бары сүүмэрдээһини ааһан кыайбыттара. Отон конкурс олунньуга биллэриллэн ый устата 364 сайаапка киирбитэ. Мантан 90 бырайыак талылынна. Кинилэр 200 тыһыынчаттан элбэх хаччынан көмөнү ылан былааннарын толоруохтара. Сүүмэрдээһиҥҥэ ордук көхтөөхтүк горнайдар, чурапчылар уонна мэҥэ хаҥаластар кытыннылар. Туох баар үлэни биэһэн эксперт көрдөһүттэ итиэннэ олоххо быһаччы туһалаахтарынан бастыҥнары быһаарда. Нэһилиэктэринэн кэлиэ сылдьан оҕолору диагностикалыыбыт уонна психологтарбытыгар былаана рекомендация биэрэбит, хайдах үлэлэһэллэрин туһунан, уонна төрөппүттэргэ. Онтон буллаҕына биһиги дистанционно олороммут, холобура кинилэр үлэлэрин сопровождайдыыбыт. Уонна бу туохпут психологтарбыт оттон бэйэ опыттарын тарҕатан, үллэстэн, холобура бу биһи улууспутугар бу үлэ сайдан, элбэх оҕоҕо сөптөөх көмөнү оҥоруохпут диэн баҕа санаалаахпыт. Тыа хаһаайыстыбата министерствотыгар агростартап сүүмэрдээһинэ көхтөөхтүк барда. 2 күн устата 120-тэн тахса киһи бизнес былаанын көмүскээтэ, ол иһигэр ыраах эбээн бытантайтан бааллар. Оту сүүмэрдээһиҥҥэ кыттааччылар үгүс өттүлэрэ сүөһүнү сылгыны иитэр баҕалаахтар, аҕыйах бырайыак мүөттээх ыҥырыыны иитэргэ туһуламмыт, ону таһынан отону үргээн барыанньа оҥорор былааннаахтар. Дьүүллүүр сүбэ ырытар ыйытыылары биэрэр, оттон ыраах сирдэргэ суол-иис суоҕунан сорохтор куйаар ситиминэн кытталлар. Уопсайынан агростартап сүүмэрдээһинин түмүгүнэн 60 мөлүйүөн үллэриэхтэрэ. Ол иһин судаарыстыбаннай көмөҕө дьулуһааччы рукутааҕар лаппа элбэх. Кыайбыт дьоннор Фермерте қайсылын тәрі оқсақтақтар, ИПларын налоговойга ол регистрацияламыттар кыты счеттарын, арибыттарын, катчыларын счеттарга ыытан бараннар, онтон биһиги соглашение түөрсүбүт, онко барыта электронный формат булар, ол эме хаңа хүрэн бүһүр балтан киирбите биэхэ. Эти эти онон түргөн хостон ордохпутун оттон биһиги бу бес ыйыгар хаддар хатчыларын бэйэлэрэ тиксэрэн дьоннорбут үлэлэрин хаалаан киирэн барахтар этилла. Олимпийскай эрэли бэлэмниир училищеҕа Демография, национальнай барыл уонна Спорт, норма жизни диэн федеральнай бырайыак чэрчитинэн материальнай-техническэй базаны саҥардаллар. Үөрэх кыһатын олбуоругар футбол хонуутун тэлгэппиттэр, эти-сиини эрчийэр араас тренажер аҕалан туруорбуттар. Маны сэргэ күрэхтэһэ баралларыгар анаан автобус атыыластылар итиэннэ компьютер кылааһын саҥартылар. Манна биһиги спортсменнарбытыгар аһылыктара этэргэ лыгыдьык мөлтөх этэ. Үс мөөх биһин сокуйга ыһыллар этэ. Бу бастакы тохсунньу бастакы күнүттэн оҕолорбут тоҕус мөөх тоҕон биэс сокуйга ыһыллар. Ол өтөр биэс биэстэ аһыыллар оҕолорбут. Уонна жарык жарык иннинэ кэмгэ киирэн чэй, печенье, кэмпиэт сиэн ааһаллар. Оннуттан бу 5 тыһыынча 500 килокалории күҥҥэ оҕолорго биһи бу полноценный дьарык оҥороллору күҥҥэ ки дьарык оҥороллоругар аһылыктарын тупсараммыт оттон бу оҕолорбут оны төрөппүттэр туох үөрүүлэрэ үгүс. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Сарсыардаттан эһиги сырдык ыралаах уһуктун, бүгүҥҥү күҥҥүт хайаан даҕаны табыллыылаах, ситиһиилээх буоларыгар баҕарабын. Сарсыардаттан дьоллоох Дьокуускай куоракка күммүт чаҕылхайдык турар сааскы ылааҥы бүгүн олус сылаас күн үүммүт. Онтон сарсыардаттан күҥҥүтүн сөптөөхтүк тыырарга, анаарарга, былаанныырга эһиэхэ көмө буолар. Билигин сулустарбыт тугу кэпсииллэрэ гороскоп. Хой. Күн бастакы аҥаарыгар ыксаабакка, хорсуннук тутуннахха, дьоһуннаах ыйытыктаргар хоруйдары булуоҥ. Күн иккис аҥаарын сынньалаҥҥа анаа, доҕотторгун кытта алтыс. Оҕус, бүгүҥҥү күҥҥүн суолталаах дьыалалары быһаарартан саҕалыырын ордук. Түргэн толкуй, саҥаны, сонуну тобуларыҥ ирдэнэр. Күнүҥ табыллыаҕа, үгүһү ситиһиэҥ. Игирэлэр, суолталаах дьылабыай кэпсэтиилэргэ дьону кытта көрсүһүүгэ, үлэ соруктарын быһаарарга табыгастаах бириэмэ. Ситиһиилээх бары өттүнэн элбэҕи эрэннэрэр күн. Киэһэтин тус сөбүлүүр дьарыккар бириэмэҕин анаа. Араак бириэмэҕин халтайга бараабакка сүрүн дьыалаҕа болҕомтоҕун уурдахха бары барытын ситиһиэн. Үп-харчы өттүгэр саҥа саҕахтар арыллыахтара. Бу күн ис санааҕын иһит, дьон тылыгар киирэн биэримэ. Хахай, бэйэн баҕарар дьыалаҕынан дьарыктан өскөтүн күҥҥүн сөпкө былааннаатахха үгүһү ситиһэр кыахтааххын. Сүрэх уонна өй мөккүөрэ үөскүөн сөп. Ол эрээри эйигин өйүүр, көмөлөһөр дьон көстүөхтэрэ. Кыыс, бүгүн үп-харчы өттүгэр ситиһии күүтэр. Дьыала-куолу өттүн бэйэн илиигэр ыл. Дьоҥҥо үтүө сыһыаны, ытыктабылы ыһыктыма. Ыйааһын. Күнүн хайдах да саҕаланнын, ситиһиигэ эрэлгин сүтэримэ. Бэйэҥ ис туруккун истэн, быһаарыыны ылын. Ыарахаттары чэпчэкитик туоруоҥ, эппиэтинэһи атын дьоҥҥо сүктэримэ. Скорпион. Дьалхааннаах соҕус күн. Ол эрээри эн ыарахаттан чаҕайбаккын, иннин диэки эрчимнээхтик бараҕын. Түөскүн охсуммакка, аргыый наллаан быһаарыыны ылыннахха, баҕарбыккын ситиһэр кыахтааххын. Охчут, толкуйдаабыккын ыһыктыма, ыарахаттар да көһүннэхтэринэ баһаарар кыахтааххын. Барытыгар боҕомтолоохтук сыһыаннастахха, кыайыылаах-хотуулаах тахсыа. Чубуку, күн бастакы аҥаара дьылабай кэпсэтиилэри, көрсүһүүлэри былаанныырын ордук. Урут сатаан кэпсэппэт дьоҥҥун кытта бүгүн биир тыл буолуоҥ. Күн иккис аҥаарыгар дьиэ ис-тас үлэтин быһаарарга табыгастаах. Күрүлгэн, Санаа баттыга оҥосто сылдьыбыт хоруйдаргар эппиэти булуоҥ. Бу бэйэҕэр эрэли үөскэтиэҕэ. Үөлэннээхтэрин бүгүн эйиэхэ сүбэ-ама буолуохтара. Балыктар, улахан түбүгэ суох уоскулаҥ күн. Ылсыбыккын барытын кыайыаҥ. Элбэх көрсүһүү, кэпсэтии күүтэр. Өр толкуйдуу сылдьыбыт дьыалаҕар маҥнайгы хардыылары оҥордоххуна табыллыы күүтэр. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, онтон бу сайын Сахабыт сиригэр үгүс элбэх суолталаах тэрээһиннэр бөҕөтө буолаары тураллар. Олортон биир кэтэһиилээх тэрээһиммит Уус Алдан улууһугар ахсыс. Саха сиринээҕи спортивнай оонньуулар буолаллар. Онуоха Уус Алдаҥҥа бэлэмнэнии күүстээхтик бара турар. Алдан улууһун Уус Алдан улууһун администрацията иһитиннэрэринэн Уус Алдан улууһун бастакы Хоро нэһилиэгэр Кулантай аатынан музейы чөлүгэр түһэрэллэр, ыраастыыллар, мантан сайын манна ыалдьыттары көрсөргө бэлэмнэнэллэр. Уус Алдаҥҥа быйыл от ыйыгар бу улахан тэрээһин ыытыллыаҕа спортивнай оонньуулар, спорт 16 көрүҥэр күрэхтэһиилэр Бороҕоҥҥо, Мындаабаҕа, Сыырдаахха уонна Чараҥҥа буолуохтара. Ити курдук Уус Алдан улууһун маҥнайгы Хоро нэһилиэгэр Кулантай аатынан музейы чөлүгэр түһэрэллэр, ыраастыыллар, мантан сайын манна ыалдьыттары көрсөргө бэлэмнэнэллэр. Онон дьэ мантан сайын бары спорду таптааччылар, саха спордун сэҥээрээччилэр Уус Алдан ытык сиригэр бары тоҕуоруһа мустуохтара уонна тун бастыҥнар ааттара хайаан даҕаны ааттаныаҕа. Онтон билигин аны Кыыс Амма сиригэр сиригэр тиийэбит. Ол курдук Амма улууһугар бэйэ мороженайын оҥорон саҕалаатылар. Амма улууһун Соморсун нэһилиэгин олохтооҕо Наталья Максимова мороженай оҥорон атыылыыр. Наталья 2016 сылтан урбаанньыт, атыы эргиэн эйгэтигэр бэйэ дьыалатын сайыннарар. Бу һааскыттан мороженай оҥорор аппараат ылбыт. Мороженай оҥорорго бэйэ иҥэмтэлээх бородууктанан оҥорор, ол курдук оргуйбут үүтүнэн, икки аҥаар литрэ үүт үүтүнэн оҥорор эбит. Инникитин даҕаны бу бэйэ бэйэ дьыалатынан дьарыктанар Натальяҕа биһиги ситиһиилэри баҕарабыт. Тэттик хонуннарбытын манан түмүктүүбүт. Үтүө хонуннаргытын эһиги WhatsApp илдьитин эмиэ ыыта олорооруҥ. 894 279 сүрбэкки 62. Билигин олус кылгас рекламаҕа тохтуубут, онтон сэрээккэлиэхпит биһигинниин бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, оннуттан суруйа бичии олоруҥ, сарсыардаттан сэргэхтик уһуктабыт. Билигин сэрээккэлиэхпит, оннуттан бүгүн сэрэдэ күн, онон юрист сүбэтэ бүгүн баар буолуоҕа. Тихон Дармидонтов биһиги студиябыт эркэлиэҕэ уонна биэрибит бүтүүтэ үҥкүү тематынан биһиги кэпсэтиибитин түмүктүөхпүт. Онон үөрэ-көтө көрсүөххэ, уһуктабыт. Үөрэ-көтө сэргэхтик уһуктабыт, онтон билигин күндү көрөөччүлэрбит бары бииргэ сарсыардабытын сэрээккэнэн көрсүбүт. Ол курдук биһиги биирдэлээхпит Дая Барашкованы кытары билигин аһаҕас эфиргэ Аржанка Орджоникидзе болуоссатыттан холбонуохпут. Кини Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Российскай Федерация орто анал үөрэхтээһиҥҥэ бочуоттаах үлэһитэ, спорт бэтэрээнэ Егор Неустроевы кытары быһа сибээскэ уонна дьон сэргэни кытары билигин көрсөбүт. Дая үтүө сарсыарданан. Хада дьонум тоннулар дии. Үтүө сарсыарданан Ньургуйаана, үтүө сарсыарданан киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Бу үтүөкэн көй салгыннаах хааскы сарсыарда биһиги киин куоракка Орджоникидзе уулуссаҕа кэлэн турабыт. Манна хас сарсыарда аайы Дьокуускай куорат олохтоохторо эттэрин, сииннэрин чэбдигирдэллэр уонна оттон хамнаныыларын оҥороллор. Бу маннык хамнаныылары иилээн-саҕалаан ыытар спорт бэтэрээнэ Россия үөрэҕирдин туйгуна Егор Егорович Неустроев. Егор Егорович, үтүө сарсыарда буолуохтун. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, билиһиннэр бу эһиги бу маннык биһилэрбитинэн бу ыам ыйын 10 күнүттэн эти эккитин сииҥитин чэбдигирдэр хамнаныылары оҥорон саҕалаабыккыт. Онно то билигин булаан эмиэ бастатан туран көрдөрүөххэ, хамнаныыбытын оҥоруохха, ол кэннэ сиһили сэргэһиэхпит баһаалыста саҕалаан хамнаныыгытын. Сөп, хорошо. Так, тер үтүө сарсыарданан күндү доҕоттор. Бары бэлэммит. Бастакы упражнениябытын биһи аҕалыыбыт, конечно, бары упражнение барыта аҕаланар сверху вниз диэн. Үөһэ түбүтүттэн аҕалыыбыт упражнениябытын. Ол курдук так, исходное положение приняли. Локтевой сустав поворачиваем. Бу эргитэн эби худду. Бу тоҥолохпутун маннык онтон дьэ улаатыннаран эби куруппутун. Руки прямые. Раз, два, три, четыре. Это вперед, назад пошли. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. И раз, два, три. Закончили так. Бары упражнение барытын энергично, он Так, следующее упражнение. Руки перед собой. Так, традиционное, значит. Начали упражнение. Раз, два, повороты. Три, четыре. Раз, два, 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 три, четыре. И раз, два, три. Закончили. Так, следующее упражнение. Так, правую руку вверх. Так, руки прямые. Так, начали упражнение. Раз, два, три, четыре. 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 И раз, два, три. Закончили. Так, следующее упражнение. Исходное положение. Так, ноги на ширине плеч. Руки на поясе. Так, наклоны начинаем вперед, назад, направо, налево. Так, начали. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Наклон глубокий. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. И раз, два, три. Закончили. Так, следующее упражнение. Так, исходное положение, основная стойка. Так, по счету раз поднимаем руку вверх. Потянуться, прогнуться. Правую ногу назад. Два, исходное положение. Три, четыре, левую сторону. Сөп олус үчүгэй дьэ бу курдук биһиги күөх экраны көрө олорор күндү көрөөчүлэр битэһиги хассыар да эми дьиэҕиттэн тахсаҥҥыт бу саас кыраас салгыга маннык хамнаныылары оҥорун диэн ыҥырабыт. Ото бу хамналары салхыы барыаҕыттан биһиги Егор Егоровичтыын кэпсэтиэххэ. Егор Егорович баһаалыста кэпсэтиэххэ, сэһэргэһиэххэ бу үтүөкэн хассыарда билиһиннэр кэпсээ маннык хамналар киһи доруобуйатыгар туһалаах өрүттэрэ биллэн турар элбэх буоллаҕа дии. Эн булаан өр сылларга бэйэн бу физкультура оттон эйгэтигэр үлээбит киһи быһыытынан. Оннук. Сарсыардааҥы зэрээккэ диэн күннээҕи настроение диэн. Сарсыардааҥы зэрээккэнэн дьарыктаммыт киһи күнү быһа үчүгэй, настроениелаах бодрый, били өс хоһоонун курдук. Эрдэ турбут чыычаах тумсун соттор, хойутаабыт чыычаах хараан хастар диэн курдук. Онон холобура бу сарсыардааҥы зэрээккэ особенно бу билиҥҥи кэмҥэ, бу хааскы кэмҥэ айылҕабыт уһуктар кэмигэр биһи эппит хааммыт кыһыны быһа улан дьэ хамнаныгар наадыйар кэмигэр биһи манна дьарыктанарбыт үрдэ үчүгэй дьигинэн. Онон бу управление массового спорта бу куорат үрдүнэн манна сүүрбэччэ точкаҕа маннык тэрийэн ыытар сарсыардааҥы зэрээкини. Бу наһаа үчүгэй хайҕаллаах Оннук олус кэрэхсэбиллээх. Онон холобура бу бүгүн көрөгү курдук биһиэхэ араас саастаах дьоннор бааллар, основном пенсионердэр, тотта астаахтар эдэр да дьон эмиэ бааллар. Онон холобура биһи маннык түмсэммит бу онус ыалаттан саҕалаабыппыт, онус маайтан онно хырыы аайы маннык киһибит ахсаана иһин эбиллэн бүгүн холобура отучча киһи буолан сылдьабыт. Атаак буолла стабильно син биир сүүрбэттэн таха киһи сылдьар. Хаар түстүн, ардах түстүн улаханнык мэйдэппэккэ биһи зэрээкэнэн дьарыктанабыт. Оннук это бу ардаҕы хаары былыта ахсыбакка диэбиккерлы эппит симмит чөл сылдарыгар та бэйэбититен тутултаах булаа дии. Оннук. Тутултаах, онон элбэх киһи манна бүгүн бу хассыарда бу маннык сэрээккилилэрин көрөр олус астык. Ота биһиги бу хэрээккилээччи ыалдьыттарга диэххэ дуу, бу хассыардаан хэрээккэлиир дьоҥҥо чугаһыахха. Онуттан эмиэ кинилэр санааларын истиэхэйиҥ. Үтүө хассыарда болохтун. Үтүө хассыардан баһаалыста аккын суолгун билиһиннэр ким диэҥҥиний? Анастасия Ефремова диэммин. Анастасия Дьобугдека хасырда баһаалыста бэйэн бу санааҕын эт хайдах бэйэҕин бу хананаган маннык хасырдаан хэрээккэттэн олох кылгастык. Мин онтон бу физкультура комитета маннык бу тэрийэҕиттэн ыла сылдьабын. Майыттан. Оны радиоттан истэн мин кэлбитим. Оны бу хүрдэ элбэх бу кылгастык таннынбыт. Хүрдэ үчүгэй сибиэһэй салгын тыынабыт. Уонна эппитин хааммытын эрчийэбит. Дьэ, олус үчүгэй оннуттан бу курдук күнү көрөөччүлэрбит эдэрдии эрчиммитин ыһыктыбакка өрүү маннык хамнанылары хасысыр даайы оҥоро турун диэн барыгытын ыҥырабыт. Көрсүөххэ диэри. Ньургианаҕа тылы биэрэбин. Даайаҕа махтанабын. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит бу Саха сирин дьоно-сэргэтэ тэҥҥэ уһуктаҥҥыт эһиги сэргэхтик Хубу курдук билигин Сахабыт сирин дьоллоох Дьокуускай куоратыгар сүрбэ араас бу спортивнай былаһааккаларга да буоллун, болуоссаттарга да буоллун, бу курдук хасыардаттан сэрээккэлэн күммүтүн сэргэхтик көссөргө, онотон айылҕа уһуктар кэмигэр билигин сааскы чэбдик салгыҥҥа хасыардатын эһиги хаамаҥҥыт сибиэһи салгыҥҥа хэрээккэлээҥҥит бу күнү бэрт диэн таһаарылаахтык чэгиэн чэгиэн туруктаах көрсөргүтүгэр ыҥырабыт. Арассыыйатааҕы уонна Саха сиринээҕи үп министиэрстибэтэ уонна Гохран көҕүлээһининэн тэриллибит Арассыыйа национальнай күндү таастара Москуба, Дьокуускай 2022 диэн судаарыстыбаннай сыаннастарын фондун көһө сылдьар быыстапката бүгүҥҥүнэн үлэтин түмүктүүр. Туох быыстапканы, ханнык экспонаттар бааллары, хайдах бу быыстапка түмүктэммитин туһунан билигин кэлэр сюжекка көрүөххэ. Саха Республиката 100 сылын бэлиэтии тэриллибит быыстапкаҕа сэҥээрээччилэр ювелирнай ускуустуба үрдүк таһымнаах уус-уран оҥоһуктарын, Саха сиригэр булуллубут ураты соморуокка кыһыл көмүстэрин кытта билистилэр. Арассыыйа национальнай күндү таастара быыстапка үс нэдиэлэ иһигэр сэҥээрээччилэргэ бэйэтин аанын тэлэччи аһан турда. Оттон бэлиэтээн этэр буоллахха, бу быыстапка дьон-сэргэ сэҥээриитин ылла. Ол курдук бу олус кылгас кэм иһигэр хэттэ аҥаар тыһынчаттан тахса киһи ыалдьыттаата. Хаһан да маннык элбэх киһини биһи обслуживайды дигэтибит. Киһи элбэҕин быһыытынан биһи уопсайынан бу быыстапкаҕа дьону сырытыннара хатааммыт элбэх группаларын ахсаанын улаатыннаран биэрэ сырыттыбыт, киһи ахсаанын, экскурсия ахсаанын улаатыннардыбыт. Ону таһынан өссө биэскэ сабыллыахтаах буоллана биһиги бу Гохран үлэһиттэр Россия үлэһиттэрин кытары сөбүлэһэн туран бириэмэтэ өссө уһатаммыт алта чаастан кэнниги өссө үлэлэтии сырыттыбыт. Онон ньууччалыы эттэххэ лучше тесноте до него обидели диэбит курдук үлэлээн кэллибит. Быыстапка тэриллэригэр сүрүн оруолу оонньообут республика уһулуччулаах деятеллэрин Максим Аммосов, Платон Ойуунускай, Исидор Барахов, Степан Аржаков чиэстэринэн ааттаммыт алмаастар киэркэйэн көстүүгэ турдулар. Балары кытта Саха Республикатын маҥнайгы бэрэсидьиэннэрэ Михаил Николаев, Вячеслав Штыров ааттарынан ааттаммыт уонна Кындыкан Акинфеев мантан да үгүс күлүмүрдэс күндү таастар бааллара. Бу выставканы Россия Государственная фондата бастакытын аҕалла республика битер. Россия таһымыгар, федеральный таһымҥа Минфин России, уонна Гохран России кытары бу биһиги министерствобит уонна республикабыт Гохрана үлэлээн хамсаан, элбэх көрсүһүүнү, элбэх кэпсэтиини ыытан бу выставка кэлэригэр правительство, Россия правительствотын өйөбүлүн ылбыта. Ол курдук элбэх оҕолор, элбэх оскуола оҕолоро, студеннар бэйэлэрин группаларыгар группаларынан кэлэн бу экспонаттары көрөллөрүн курдук биһиги элбэх үлэни ыыппыппыт. Министерство образования кытары, уонна туспа колледжтары, уонна оскуолалары кытары. Эдэр ыччат болҕомтотун, күүстээх интэриэһин илэ баар курдук голографическай уруһуйдар тартылар. Манна сэдэх историческай сыаннастаах харалтан тахсыбат оҥоһуктар витриинэҕэ чахчы сытар курдук көһүннүлэр. Быыстапка сүрүн киэркэлинэн Смоленскай ювелирдара үтүктэн оҥорбут ыраахтааҕы бэлиэлэрэ буоллулар. Маныаха держава, скипетр кыччатыллан оҥоһуллубуттар. Оттон корона дьин оҥоһугун курдук улахан, ол эрээри быдан тупсаҕай көстүүлээх диэн Саха сирин күндү баайын судаарыстыбаннай харалын сэбиэдиссэйэ Андрей Захаров санаатын үллэстэр. 260 сыл анараа өттүгэр оҥоһуллубут гранката гинэ бриллианнарына гранката мөттөх. Уонна индийскэй бриллианнар буоллаҕына бу именно саха сириттэн хостоммут бриллианнарынан киэргэтиллэн турар. Уонна оттон били технология хайдан бриллиант качествотын кырыылааһына быдан ордук. Уонна бриллиант ахсаана 11 тыһыынча 352 штука. Дьон сэҥээриитин ылбыт Москуба Дьокуускай 2022 Арсыйа сыаннастарын судаарыстыбаннай фондун көһө сылдьар быыстапката үрдүк тэрээһиннээхтик түмүктэннэ. Виктория Попова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Умсугутуулаах сюжеттарбытын салгыы кэпсээн сэһэргээн иһэбит. Саха сиригэр муҥутаан 300 чэкэ таҥара дьиэтэ баар буола сылдьыбыта. Итинтэн 17-тэ Дьокуускайга. Онтон Томпо улууһун Кириэс Халдьаайытыгар баар таҥара дьиэтин Сэбиэскэй Союз Геройа Федор Матвеевич Охлопков аатынан Кириэс Халдьаайы орто оскуолатын бэһис кылааһын үөрэнээччитэ Вова, Вова Бурцев кэпсиир кэлэр сюжекка көрөбүт. Үтүө күнэн, мин атым Бурцев Вова. Мин яха кэпсиэн баҕарабын, тоҕо Кириэс Халдьаайыга икки таҥара дьиэтэ тутуллан турарын. Алдыннааҕы Воскресенскай таҥара дьиэтэ. Алдыннааҕы таҥара дьиэтэ 1905 сыллаахха үһүс Байҕантай уонна Саһыл нэһилиэгин итэҕэллээхтэрин харчыларынан тутуллубута. 1971 сыллаахха таҥара дьиэтин туһатыгар 33 га бааһына уонна оттуур сир бэриллибитэ. Бу таҥара дьиэтин тута сыртахтарына биир киһи өлбүт. Ол киһини таҥара сиэртибэтэ көрдөөтө диэннэр таҥара дьиэтин иһигэр көмпүттэр. Ол туһунан таҥара үлэһитигэр эппитэхтэр, кистээбиттэр. Ол таҥара үлэһитэ саһылга киһини көмө барбыт, өрүс эстэн хойутаабыт. 1900 сыллаахха бу таҥара дьиэтигэр өрөмүөн ыытыллыбыт. Ол өрөмүөннүү сыртахтарына бу таҥара дьиэтигэр бу көмүллэ сытар киһилэрин булан ылбыттар. Онтон салтаан салгыы өрөмүөннээбэтэхтэр, таҥара дьиэтэ киртийбит диэн, таҥара дьиэтэ ыраас буолуохтаах диэбит. 19 үйэ санатыгар таҥара дьиэтин таһыгар саҥа дьиэ тутуллубут. Ол дьиэҕэ бэйэтэ библиотекалаах этэ. 1909 сыллаахха Алданнааҕы таҥара дьиэтигэр 2835 итэҕэллээх баара. Үһүс Байаҕантай, Саһыл, Өймөкөөн Бороҕонун дьоно уонна көс тунгустара. Дити курдук Вова Бурцев бэттээхэйдик кэпсиирин-ипсиирин иһиттибит. Оттон бу курдук уолаттар билиигэ, көрүүгэ тардыһыылаах, ки олоххо дьулуурдаах буолалларыгар учуутал, төрөппүт биллэн турар улахан суолталаах. Биһиэхэ олус биир интэриэһинэй WhatsApp илдьит кэлбит. Ол курдук уол оҕону иитиигэ темалааннар эһиги хаартыскалаан ыппыттар. Кэрэли киин Хаптаҕай оскуолатын филиалын Уолан куруһуогун педагога Павел Михайлович Васильев бу курдук саха эр киһитин бары сатабылыгар үөрэтэр, иитэр, кус сезонугар иитиллээччилэрин тыаҕа илдьэ сылдьан бу курдук кустары көрдөрөн уонна кинилэргэ куһу үргүүргэ үөрэтэн, астаан, буһаран бастакы кустарын амсайбыттар. Уолаттар маннык тэрээһиннэри олус диэн сэргииллэр эбит, уонна оттон учууталларын кытары үөрэ, көтө бу курдук айылҕаҕа бириэмэлэрин умнуллубаттык атаараллар. Хаптаҕай оскуолатын учуутала Павел Михайлович Васильев бу курдук учууталлар эмиэ тускутугар туһаныҥ, айылҕаҕа билигин бу кус сезонугар уолаттары илдьэ сылдьыҥ диэн. Биир модун Арассыыйа иһинэн ыытыллар тэрээһиннэргэ саха норуота өрүү даҕаны кыттыгастаах, интэриэстээх буолар Уһук Илиҥҥи региоҥҥа олорор буоламмыт историческай пааматынньыктары билэрбит, көрсөрбүт, истэрбит олус диэн тоҕоостоох. Еврейскэй автономнай уокурукка Волочаевскай кыргыһыы кыттыылаахтарыгар анаммыт пааматынньык түмэл улахан өрөмүөн кэннэ арылынна. Тэрээһин Саха сиргэ тэрээһиҥҥэ Саха сирин дьоно-сэргэтэ эмиэ ырыттылар көрөбүт. Владивосток куоракка Волочаевскай кыргыһыы кыттыылаахтарыгар анаммыт пааматынньык түмэл улахан өрөмүөн кэннэ аанын тэлэччэрийдэ. История биир кэрчигин сэгэтэн көрөр буоллахха 1928 сыллаахха гражданскай сэриини түмүктүүр кыргыһыы июнь Карань мырааҥҥа буолан ааспыт. Бу сиргэ кыайыы иһин кыргыспыт 118 байыас көмүс уҥуоҕа көмүллэн сытар. Комплекс Сэбиэскэй Союз ыһыллыар диэри үлэлээбитэ, ол эрэн кэмниэ кэнэҕэс эргэрэн 1994 сыллаахха сабыллыбыта. Онтон Россия культураҕа министиэристибэтэ биһиги федеральнай көрүүгэ ыларга быһаарбыта. Волочаевскай кыргыһыы 100 сылыгар анаан уникальнай пааматынньыгы чөлүгэр түһэрии, саҥардыы үлэтэ 2020 сыллаахтан саҕаламмыта. Би Дальний Восток сайдыытыгар Сэбиэскэй былаас олохтонуута саҥа границалар, саҥа көрүүлэр уонна олох сайдыытыгар оҥоһуллубут түһэбиттэрэ биир көлүөнэ буоллар. Бу биир көлүөнэ уопсай көлүөнэ буолар, биир история буолар, онон Биһиги манна кыттыгастаахпыт, биһиги манна бииргэ олоробут уонна бииргэ Дальнай Востогу сайыннарабыт диэн өйдүүргэ, бэйэбит дойдубутун сөбүлүүргэ, Дальнай Востокпутунан, бу бэйэбит кыраайбытынан, бэйэбит айылҕабытынан, төрөөбүт сүрбүтүнэн, киэҥ куйаарынан киэн туттарбытыгар биир ситимнээх буолабыт. Онон бу Волочаевскай сопка турбут саҥа федеральнай памятник туристар кэлэллэригэр Саха сириттэн да кэлбит биһи туристарбыт массыынанан кэлэн көрөн-истэн биир историяны билэргэ сөптөөх уонна тоҕостоох түмэл буолуоҕа. Билигин пааматынньыкка мультимедийнай комплексы туһанан тоҕус сыллардаахха Хабаровскайдааҕы кыраайы үөрэтэр түмэлгэ бэриллибит экспонаттары сыыппара халыыбыгар киирбитин көрүөххэ сөп. Гражданскай сэрии биир быһаарылаах Волочаевскай кыргыһыытын историятын кэпсиир түмэлгэ бэс ыйын бастакы күнүгэр диэри киирии босхо. Лидия Гасанбалаева, Нюргуяна Егорова, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн ыам ыйын 16 күнэ, бүгүн аан дойду үрдүнэн биһиги түмэл күнүн бэлиэтиибит. Онон Сахабыт сиригэр Емельян Ярославскай түмэлин бүгүҥҥү үлэтин хамнаһын, уоннутун инники былааннарын туһунан биһиги сотору кэминэн студиябытыгар ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Бүгүн Сахабыт сиригэр Ньургуһун күнэ бэлиэтэнэр, оннутун ньургуһуннаргытын, дойдугут кэрэ сибэккитин биһиэхэ хаартыскалааҥҥыт WhatsApp-ка ыытаарыҥ. Билигин сарсыардааҥы сонуннар. Эфирге ханоннары көрөҕө түтүү хастарданан. Бүлүү улууһун нэһилиэктэрин суолун өрөмүөннүүргэ быйыл улахан болҕомто ууруллар. Маннанан улуус салалтата хааһынаттан 33 мөлүйүөнү тыыран турар. Сайын устата барыта 54 километр усталаах суол оҥоһуллара былааннанар, сотору кэминэн нэһилиэктэр үлэни саҕалыахтара. Биһиги нэһилиэктэрбит уолларын көрүнэллэригэр диэн үбү-харчыны көрөммүт, быйылгы сыл түмүгэр оттон бары бу этиллибит 5 километр суолун оҥоһуллуохтаах. Ону таһынан республиканскай программа дорожный фонд кыттаммыт быйылгы сылга икки моста оҥоһуллар уонна бу хэттэн километр суол икки спусковой суол оҥоһуллуохтаах. Онон былаан быһыытынан быйылгы үлэлэрбит бары түмүктэнэннэр сыл түмүгэр биһи икки таас мостарын туттаран уонна хэттэн километр грунтовый суол оҥороммут бу нэһилиэктэрбит уже хааскы уонна күһүҥҥү суол быста бириэмэтигэр суолга мэһэйи көрбөт условияларын оҥорордуу былааннанан үлэлии сылдьабыт. Сыл бастыҥ маастара Россията конкурс финал аҥарыгар киирэр иһин түһүмэҕэ буолла. Манна идэлээх үөрэхтээһин маастар уһуйааччылара кытыннылар. Регионнааҕы түһүмэх республикаҕа иккис төгүлүн ыытыллар. Конкурска 19 үөрэх кыһатыттан барыта 23 уһуйааччы кыттыбыт буоллаҕына, регионнааҕы түһүмэххэ 13 маастар киирдэ. Түмүккэ кыайыылааҕынан Мирнэйдээҕи техническэй колледж уһуйааччыта Евгений Ильин ааттанна. 13 эрэ маастар саамай сиппит-хоппут таһымнаах, түмүктээх, үлэлээх маастардар бу финалга киирбиттэрэ. Уонна финалга киирэннэр кинилэр икки конкурснай сорудаҕы толордулар. Ол курдук «Я мастер» диэн бэйэлэрин үлэлэрин ситимин, түмүктэрин презентациялаан көрдөрдүлэр. Уонна иккис сорудахтара бу үөрэх уроктары бэйэлэрин студеннарын кытта ыытан видео уроки диэн суруйаннар ыытан дьүүллүүр сүбэ көрүүтүгэр таһаардылар. Бастыҥ көрдөрүүлээх кыайыылаахпыт бу күһүн биһиги Сахабыт сирин чиэһин Россиятааҕы конкурска көмүскүө. Быйыл сайын Саха сиригэр 500-тэн тахса лааҕыр үлэлэтиэхтэрэ. Мантан 39-а стационарнай ол эбэтэр хонуктаах буолуоҕа. Онтон Дьокуускайга биир маҥнайгынан Сосновый бор оҕо доруобуйатын чэбдигирдэр, тупсарар уонна сынньатар киин бу ый 12 күнүттэн үлэлии турар. Күн бүгүн манна киин куорат үс оскуолатыттан алын сүһүөх кылаас оҕолоро кэлэн араас эмтэниини ааһаллар. Ол иһигэр ингаляция, физиотерапия, фитотерапия, электростимуляция киирэр. Оҕолор Кэмпэндээйиттэн кэлбит туус хоһугар олорон салгыны эҕирийэн тыынар уорганнарын ыраастыыллар, кислородтаах коктейллэри иһэллэр. Ону таһынан араас көрүҥүнэн доруобуйаларын бөҕөргөтөллөр. Прямо целыми классами ыламмыт манна эмтии сылдьабыт. То есть манна оҕолор же үөрэнэллэр, онно эмтэнэллэр. Бу хоско, например, физиотерапевтическая процедура бара турар, светолечение диэн баар, потом кислородотерапия диэн баар, магнитотерапия, физиотерапевтическай процедураларбыт хим элбэхтэр. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күн сирин кэрэтэ кэрэхсэнэ туруохтун, саҥа күн үөрүүтэ сүргэни көтөхтүн. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, сарсыардаттан эһиги саха телевидениятын көрүн истиҥ, сэргээҥ уонна Күн устата биһигинин бирге болун диэн ыҥырабыт. Онтон бүгүн күнүс эйгэ биэрии доруобуйа тематыгар аналлаах буолуоҕа. Ыам ыйын сүрбэһис күнэ травматолог быраастар идэлээх күннэрин бэлиэтииллэр. Кинилэргэ өрөбүл, бырааһынньык, түүн, күнүс диэн аахсыллыбат, эчэйии, оһол буолла, кинилэр өрүү бэлэмнэр. Ону тэҥэ уҥуох, сүһүөх ыарыыта хомойуох иһин биһиги тыйыс условиябытыгар көрдөрүүтэ элбэх. Ол иһин да буолуо, номнуо уос номоҕор киирбит травматолог-ортопед, уустук эпэрээссийэлэри оҥорор хирург быраастары Саха сирин олохтоохторо билэллэр. Саха сиригэр травма сулууспа сеттон сылын көрсө өрөспүүбүлүкэтээҕи иккис нүөмэрдээх балыыһа экстреннэй медицина киинин травматолог, ортопед, хирург быраастара уонна Оҕо аймах травматолог быраастара бүгүн эйгэ биэриигэ 12 час 15 мүнүүтэҕэ аһаҕас эпииргэ кэлэннэр ыалдьыттыахтара. Эһиги ыйытыыларгытын тута WhatsApp илдьитин өҥө суруйаҥҥыт хоруй ылыаххытын сөп. Национальнай медицина киинин оҕо аймах саха травматологтара эмиэ кэлэн ыалдьыттыахтара. Билигин сайыҥҥы сынньалаҥ күннэрэ чугаһаатыллар. Онуоха куйаас күннэргэ эчэйиини, оһолу Бу кыччатар туһунан сиһилии кэпсэтиэхтэрэ. Билигин Горнай улууһугар тиийэбит. Горнай улууһун күөрэлээҕин олохтооҕо Марфа Федорова көҕүлээһининэн оҕотуттан саҕалаан бары олохтоохтор өбүгэ оонньууларын умсугуйа оонньууллар. Олону дьарыктаналлар. Кэлэр сюжекка көрөбүт. Саха төрүт культуратын, оонньуутун кэлэр көлүөнэҕэ тириэрдэр баҕалаах энтузиаст тэрийээччи Марфа Федорова 2018 сыллаахха көҕүлээн нэһилиэккэ саха балаҕанын туттарар санааламмыта. Өр-өтөр буолбакка, бу ырата олохтоохтор көҕүлээһиннэрин өйүүр тосхол көмөтүнэн туолбута. Нэһилиэнньэ бүттүүн түмсэн, олохтоох мас ууһа Василий Константинов салайыытынан ураты көстүүлээх балаҕан туппуттара. Саха балаҕана аанын тэлэччи аһыаҕыттан Марфа Николаевна нэһилиэк кырачаан оҕолоругар саха төрүт оонньууларын билиһиннэрэн, уһуйан барбыта. Бу сонун сүүрээни оскуола оҕолоро сэргээн, Өбүгэм оонньуулара бырайыагы суруйан улуус баһылыгын граныгар тиксибиттэрэ. Эҥин араас оскуолаттан, детсадтан, нэһилиэк буоллун кэлэн оонньууругар, бириэмэтин чүйдүгэ таарарыгар уонна бу именно сахабыт сирэ, сахабыт норуотун оонньуутун, өбүгэлэрбит оонньууларын, культуратын сохраняйдыырга диэн биһиги бу бырайыак суруйбуппут. Дьон нэһилиэк наһаа манныгынан интэриэһиргиир эбит уонна холобура сылдьар киһи олус элбэх эбит. Билиҥҥитэ сүрбэттэн тахса араас көрүҥ оонньуу баар эбит. Оҕолор иллэҥ кэмнэригэр кылаас чаастарыгар кэлэн дуоһуйа оонньууллар. Наар кириэс тэбиитигэр оонньооччум, онно ойбонтон уулааһын, онно туох били хабылык киин хаамыскаҕа оонньооччум. Биһиэхэ манна оонньуулар интэриэһинэйдэр, биһиги учуутал Потапова Раиса Сидоровна уонна Марфа Николаевна. Кинилэр биһиэхэ кылаас чааһы ыыталлар уонна элбэх өбүгэ оонньуулары интэриэһинэйдик кэпсииллэр. Бу өссө атын оонньуулары оонньооччубут ким кыайан турарый, хороҥ оту үрдүнэн ыстаныы, кыаһыланыы, күлүүстэһии, кириэс тэбии диэн араас оонньуулар бааллар. Марфа Николаевна бэйэтин нэһилиэгинэн эрэ муҥурдаммакка, салгыы улууһу бүттүүн хабар баҕалаах. Онно анаан хоппоҥ отторон быйыл Бэрдьигэстээххэ номнуо Сардаана оҕо уһуйааныгар уонна кыраайы үөрэтэр музейга сылдьыбыт. Дьааһыгым бу баадьа. Наһаа үчүгэй олох маннааҕы бу балаҕаны оҥорбут ууспут оҥорбута оҥотторбутум специально бу дьэ туттум даҕаны бардым холобура маннык ырдым даҕаны бу иһигэр буоллаҕына оонньуурдарбын бартын угабын бу күүгүнэй хабылык хаамыска арааһынайдар уонна бу туох тырыыҥка уонна тыксаан оонньуулар Уонна бу дьэ кыһыҥҥы билигин ровно оонньонор оонньуулар, сааскы оонньууларбыт хонууга оонньонор туох наһаа үчүгэй харайка диэн оонньуулар ээ. Аха, кыралары бу тураллар холобура. Маннык элбэх. Ээ, итини манна дьэ бу кыаһыланыы диэн оонньуу баны баны мин кырдьаҕастарым наһаа үчүгэйдик олох бу кырдьык үчүгэй тэриллэн эрэр эбит диэннэр бу туох маннык иҥин оҥорон биэрбиттэрэ. Ээ, аха. Бу кыаһыланыы диэн оонньууга. Наһаа үчүгэй. Былыргы ону манна уктум. Бу кириэс тэбиибин эмиэ тигэн биэрбиттэрэ кырдьаҕастарым, наһаа үчүгэйдик. Маны ыллым, уктум, бара, бара турабын. Ханна баҕара барыахпын сөп. Уонна аныгы оонньуулары оонньууллар, оҕолору наһаа сөбүлүүллэр. Манныгы эмиэ оонньотобун аныгы оонньуулары. Бу туос диэн оонньуу баар дии. Олох оһуобай үчүгэй, маны наһаа сөбүлүүллэр. Оҕо билиитин-көрүүтүн хаҥатарыгар саамай туһалаах. Сөп. Аха, бу туос диэн икки арааһын булбутум. Аха, бу хабыла хаамыска хотуобайа. Уонна бу бу маннык оонньуулары игин олох булан оонньотуохха наада. Дьиэҕэ хайаан да баар буолуон наада. Бу манан оонньуулары наһаа сөбүлүүллэр. Оҕолор эмиэ. Өбүгэ үгэстэрин сайыннарыыга, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ иҥэриигэ саха балаҕана улахан суолталанан, инникитин тиэргэннэригэр аны көй сылгыҥа оонньуур көрүҥнэри киллэриигэ үлэлэһэр баҕалаахтар. Саҥа күҥҥэ анаан Горнайтан Адлена Тастырова, Иван Слепцов. Ити курдук Горнай улууһун Күөрэлээҕин олохтооҕо Марфа Федорова чүй байтык сахалыы оҕолору таҥыннаран өбүгэ оонньууларынан утумнаахтык дьарыктыыр эбит. Ити курдук холобур оҥостуохха, онтон билигин биһиэхэ WhatsApp илдьиттэргэ киирэбит. Бүгүн аан дойдутааҕы музейдар күннэрэ диэтибит, түмэллэр Уус Алдан улууһун үс геройдаах Байаҕантай нэһилиэгин Иван Павлович Готовцев аатынан музей үлэһиттэрин идэлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Дойдугут аатын аан дойду таһымыгар тиийэ аатырдар аатырдаргытыгар эһигинэн киэн туттабыт. Үлэ үлэҕит, хамнаскыт ситиһиилээх буоллун диэн бу коллектив хаартыскатын ыыталлар. Эҕэрдэни кытта Тандатааҕы Владимир Денисович Лонгинов аатынан норуот айымньытын киин коллектива эҕэрдэтин ыытар. Эһиги WhatsApp илдьиттэргитин ыыта тураарыҥ 894 279 22 62 нүөмэргэ. Бүгүн Ньургуһун күнүнэн бука барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ дииллэр. Оннуттан Бүгүн ыам ыйын 16 күнүгэр саамай кыра сиэннэрбитин, кыра Касьяновтары Софияны биир сааһынан, Савваны үс сааһын томточчу туолбутунан эҕэрдэлиибит. Дьоллоох оҕо сааһы, өйдөөх, сэмэй, бэрээдэктээх ийэлээх аҕаларгытыгар туһа дьон буола улаатыҥ диэн Касьяновтар эҕэрдэлэрин ыыталлар уонна бу сиэннэрин хаартыскалааннар эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Көрдөрүөххэ. Оннотон карачааттарга кытаанах доруобуйаны, куруутун даҕаны күлэ-үөрэ ырыттыннар. Күндү көрөөччүлэрбит билигин аны Тааттаҕа тиийэбит. Музейга хараллар хас биирдии экспонат киһи олоҕун дьылҕатын кэрэһитэ буолар. Чөркөөххө үлэлиир судаарыстыннас түмэлин биир экспонатыттан сэдиптээн тиһиллэн тахсар Былатын Ойуунскай кытта ситимнээх кэрэ кэпсээни истиэххэ. Лоп курдук уон сыллааҕыта Таатта Чөркөөҕөр аһыллыбыт түмэлгэ хас биирдии экспонат суокка-учуокка киирэн, харах харатын курдук күндүтүк тутуллан, харыстанан хараллар. Ойуунускай аатын кытта ситимнээх үтүө түгэни кытта тэҥҥэ ахтыллар биир бастыҥ экспонатынан бу сарыы этэрбэс буолар. 1858 сыллаах төрүөх Уус Алдан Чараҥын колхуостааҕа Аким Иванович Тролуковка кэргэнэ 1936 сыллаахха Ойуунускай кыттыылаах Чараҥнааҕы ыһыахха анаан тиктэрбит эбит. Маны буллаана биһиэхэ Уус Алдантан кини сиэнэ Вария Федоровна Решетникова анаан-минээн 2017 сыллаахха бэлэх ууммута. Аким Иванович 1858 сыллаахха төрөөбүт эбит. Кини колхозка тас үлэһит, таһаҕасчыт эбит. Бу этэрбэһи буллаҕына кини кэргэнэ бу ыһыахха кэтэригэр анаан-минээн иистэнньэҥҥэ тиктэрбит. Олох маанымсытан туран. Онтон бу куру буоллаҕына, куру буоллаҕына туох эбит? Кини кэтит эбит. Бу куоракка киирэ сылдьан атыыласпыттар. Ону бу аҥаардааннар аҥаарын киһи гыммыттар эбит. Наһаа үчүгэй харайан уурбуттар эбит. Уонна буоллаана буоттан эр киһи кэтэһэртаҕа дии барас миэрэ 38 39 буолуо, онтон бу баҕардар били кыратык хатан кууран кыччаабыта буолуо. Оннук курдук хотоҕун хабар үрдүктээх, туруга үчүгэй. диэн көрөбүн. Аат ааттаан анаан хамсаммыт ыһыахтара балаҕан ыйын онус уон төрдүс күннэригэр Уус Алдан Чараҥар тэриллибит. Сталинскай Конституция бырайыагын норуот бүттүүнэ ылыммытын бэлиэтигэр үчүгэй көрдөрүүлээх сиргэ-уокка норуот бырааһынньыгын ыытарга санаммыттар. Бу 1936 сылга оройуоҥҥа икки мэндиэмэннээх оскуоланы тутан киллэрбиттэр итиэннэ оройуон икки чулуу үлэһитэ үрдүк наҕараадаҕа тиксибиттэр. Уус Алдан икки олохтооҕо, үлэһит дьоно 1936 сыллаахха Москва куоракка бараннар Михаил Калининтан Бочуот знага орденынан наҕараадаланаллар. Кинилэр Баһымньы колхоз председателэ Павлов уонна дьэ бу Кыччама колхоз эдэркээн доярката туруу чулуу үлэһитэ Элина Ольсова бу Бочуот знагынан наҕараадаланаллар. Ыһыахтыыр сиргэ маһынан тырыбына туппуттар. Онно Былатыан Ойуунскай уоттаах төлөннөөх тыл эппит. Оччолорго Күндү Курастыырап эдэркээн суруйааччы барса сылдьан Платон Алексеевич араатардыырын саҥа истибит. Уонна маннык дьэ ахтыытыгар суруйбут. Тыһыынчаны киһи мустубут улахан түһүлгэтин трибунатыгар ыттан туран тыл эппитэ. Кини сахалыы дьиҥнээхтик оҥостон араатардыырын мин онно истибитим. Туттан-хаптан, көрөн-истэн тырымнаан, кырдьык да уоттаах төлөннөөх араатар этэ диэн. Уонна дьэ түмүгэр Платон Алексеевич Очуос таас уоттара диэн саҥа суруйбут буруолу сылдьар хоһоонун ааҕан иһитиннэрбит. Бу кыргы курдук Владимир Новиков Күндү Курастыырап олорор, уонна кини аттыгар Николай Егорович Мординов, Амма Аччыгыйа олороллор. Николай Егорович Мординов эмиэ ахтыыта баар, туох диэн. Уонча буоланнар Платон Алексеевичтаах Мүрү таҥаратын дьиэтин көрө тиийбиттэр. Эдэркээн Владимир Новиков ыраах тэйиччи туран дьэмиэ таҥара дьиэтин көрө турбут. Оччолорго таҥара дьиэтэ ыскалаат, бурдук ыскалаата буолан турар эбит. Ыскалаат оҕонньоро барахсан ала-чуо Ойуунскайга тиийэн дьэ чуҥнаан тиийэн ыйыппыт. Тукаам, манна Платон Ойуунскай ыһыахха тахсыбыт диэбиттэрэ. Хайалара буоллаҕай диэн ыйыппыт. Ол бу диэки көрөн баран, арай ол Владимир Новиков күннүк ырастыырап ыраах дьэ саҥа лээппэлээх маҕан, төрө, улахан мааны киһи турар эбит. Онно оҕонньорго эмиэ сибигинэйэн ол турар диэбит. Уонна дьэ халбарыйан биэрбит. Ол ыскалаат оҕонньоро барахсан ол чуҥнаан күннүк ырастыырабы олох тула хаама сылдьыбыт диэн ахтар. Амма аччыгыйа сөп. Бу курдук биир этэрбэстэн сэдиптээн, Ойуунускай аатын кытта ыкса ситимнээх, туйгун кыыс өрүүчэ уруйдаммыт, үгүс киһи үөрбүт-көппүт Чараҥнааҕы ыһыах туһунан сэгэттибит. Дьэ курдук Тааттатааҕы түмэл туһунан биһиги иһиттибит, сэргээтибит. Онтон хаартыскалаан бу WhatsApp илдьиккэ ыыттылар. Үөһээ Бүлүүтээҕи оттон ньургуһуннары көрөбүт. Анастасия Ильина биһиги көрөөччүбүт бу курдук сыһыылардаах, ньургуһуннардаах хаартыскатын ыытта. Эһиги эмиэ бу курдук ньургуһуннаргытын, дойдугут сиэдэрэй ньургуһунун хаартыскаларын ыыта олорооруҥ. Биһиги остуолбутугар кэллибит, ыалдьыттарбытын кытта көрсөбүт. Бүгүн түмэл аан дойдутааҕы күнэ диэтибит. Саха Республикатын уопсастыбаннай палаататын бэрэссэдээтэлэ, Саха Республикатын түмэллэрин дьаһалтатын салайааччы Емельян Ярославскай аатынан Саха түмэлин директора Николай Дмитриевич Бугаев үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Уонна Емельян Ярославскай аатынан түмэлин сырдатар, үөрэтэр салаа сэбиэдиссэйэ Октябрина Петровна Максимова. Сыдана. Иделээх бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибин. Онуттан бу Сахабыт сиригэр биир бөдөҥ киэн туттар түмэлбит, отто бүгүн күҥҥэ тэрээһинэ үгүс буолуо. Онуттан үлэҕит, хамнаскыт туһунан баһалыста. Үтүө сырдан, бастатан туран бу биһиги Хаха сирин музейдарыгар үлэлиир дьоннор үлэһиттэрин, ба дьону барытын бу музейдар күннэринэн, аан дойду музейдар күннэринэн эҕэрдэлиибин. Бу бырааһынньык биһиэхэ 1977 сылтан ылыллар. Уонна билигин бу республика туһунан этэр буоллахха биһиэхэ аҕыс музей уонна филиал бар. Бу государственный уонна муниципальный музейдар уонна барытын күүскэ үлэлии сылдьыбыт. Бу улуус аайы хаста музей бар. Антон биһиги музейбыт туһунан этэр буоллахха биһиги музейбыт 1887 сыллаахха олохтоммута. Уонна билигин бу Хотугу Илиҥҥэ биһиги музейбыт биир кырдьаҕастара буолар. Быйыл буллаҕын оттон эмиэ элбэх выставка оҥордубут. Ол курдук Москваҕа иккитэ баран кэллибит. Бу республика сүүс сыллаах юбилейын чэрчитинэн биир улахан выставкабыт бу Национальный центр обороны, Министерство обороны оҥордубут. Манна Саха сирин 100 сылын туһунан улахан выставка оҥордубут. Онна бу Москваға, Москва правительствотар эме 100 сыллаах юбилейбит бырааһынньыгар эме улахан выставканы оҥорон кэллибит. Быйыл онтон выставкаларбыт онон эрэ бүппэттэр. Өссө Владивосток уонна Хабаровскай куоракка улахан выставкалары көрдөрүөхтээхпит. Уонна Москваҕа сайын бу биһиги ити атынан барбыт уолаттарбытын көрсө эмиэ улахан сахатын туһунан выставка оҥоруохтаахпыт. Ити выставкалар тустарынан этэр буоллахха инник былааннаахпыт. Оннуттан бу бу музейдар күннэринэн улахан тэрээһиннэр буолаары тураллар. Ол туһунан Октябрина Петровна кэпсиэҕэ. Октябрина Петровна бу Саха музейыгар республикаҕа бастакы диэтибитте. Саха тимирэ сөргүтүү диэн бу туһунан кэпсиэххэ. Сөп. Чөттөн бу түгэннен туһанан бастаан мин бу Сахабыт сирин түмэллэрин, бука бары үлэһиттерин бүгүҥҥү анал күммүтүнэн дойдулар икки ардыларынааҕы музейдар күннэринэн эҕэрдэлиибин. Биһиги тэрээһиннэрбит тустарынан эттэххэ, оттон бүгүн музейбытыгар аһаҕас күн аһаҕас аан күнэ диэн биллэрилиннэ. Ол курдук бүгүн биһиэхэ музейга сылдьааччылар бука бары босхо киирэллэр. Уоннаттан бүгүн эмиэ бэбит бу музей ветераннарын чэстээри олоробут бүгүҥҥү тэрээһиммитигэр. Онтон бу музей күнүгэр анаммыт сүрүн тэрээһиммит биһэнэ сүрбэ биирис чыһылаҕа бу субботаҕа ыытыллар. Ол курдук сүрүн тиэмэбитинэн саха тимирэ сөргүтүү диэн. Бу аан бастакы тын бу республикаҕа тимири былыргылыы быһыынан бу хайдах уһааралларын көрдөрөр интерактивнай хабааннаах тэрээһин буолаары турар. Бу тэрээһиммит биһиэнэ 11 чаастан хүбэ биир сыалааҕа субуотаҕа 11 чаастан саҕаланыаҕа. Манна биһиги Саха тимирэ сөргүтүү диэн улахан быыстапка, саҥа быыстапка арыйар олоробут. Уонна манна биһиэхэ кыттыахтара, биһиги куруутун биһиэхэ куруус көмө буолар Саха театра. Кинилэр суолҕапчы соргулаах суолунан диэн театрализованнай көрдөрүүнү биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан көрдөрүөхтэрэ. Уоннаттан бу күн биһиэхэ сарсыардаттан араас хабааннаах мастер-класстар ыытыллыахтара. Ону тэҥэ оҕо балаһакаата үлэлиэҕэ. Оҕолорго анаан эмиэ туспа программалар бааллар. Өссө биһиэхэ бу биһиэхэ куруук эмиэ араас тэрээһиннэрбитигэр кыттар биһиги партнердарбыт Иван Жараев аатынан бу национальнай киин аудиовизуальнай нэһилиэстибэ аудиовизуальнай кииниттэн кэлэннэр биһиэхэ эмиэ бэйэлэрин фондаларыттан киинэ көрдөрүөхтэрэ. Олох толору программалаах. Ити күнүскү программабытын итетэбин. Уоннаттан халгы бу күнү быһа бие толору үлэлиибит. Киһэ хэтте чаастан онтон эмиэ бу бүтүн Россиятааҕы акцияҕа кыттыһан тураммыт куруутун ыытылларын курдук Ночь музейы Ночь музей диэн ыытыахпыт. Хэтте чаастан саҕаланар киэһэ. Бу манна эмиэ туспа программабыт эмиэ мастер-класстар бааллар. Оннук киинэлэр көрдөрүллүөхтэрэ. Оннуттан биир эмиэ интэриэһинэй бу кыттыбыт программаҕа киирбит тэрээһиммит бу турдааттата хаҥа тахсыбыт премьера тахсыбыт бүгүн онно былыр диэн киинэ уһуллубута дии ити съемочнай группатын кытары көрсүһүү буолуоҕа оннуттан киинэлэртэн эмиэ быһатадан көрдөрүөхтэрэ сөп оннуттан биһиэхэ бу темабыт буолан уопсайынан биһиги бу күн темабыт сүрүн темабыт эппиппит курдук саха тимирэ сөргүтүү диэн дии ол иһин бу тимир ууһугар аналлаах барыта бу үксэ лекцияларбыт да буоллун мастер-класстардарбыт да буоллун уоннаттан быыстапкабыт атыы эргиэн эмиэ тэриллэр уоннаттан бу биһиэхэ манна тимир уустара саамай бу тэрээһиҥҥэ көҕүлүүр дьоммут кинилэр буолаллар сеп Союз Кузнецов да бу тимир уустарын тэрийээччилэрэ кинилэр уонна биһиэхэ бу билигин туох улахан үлэ барда ол курдук былыр бу көстүбүт археологическай көстүүттэн саха тимирин бу уһааран көрдөрөр оһоҕун туруордулар сеп бэйэбит тэлгэһэбитигэр үрдээн тирэһинэ дьэ бу оһохторун оттон үлэлэтэн бу тимири уһааран көрдөрүөхтөрө дьоҥҥо сэргэҕэ. Онтукайбыт буоллаана бу оттон тимир уһаарта наһаа түргэнник ыытыллыбат буоллаҕа ди алта 7 чаас курдук буолар. Ол иһин олох түмүгүн киэһэ халлаан хараҥарыыта дьэ бу уһаарыллыбыт тимири таһааран көрдөрүөхтэрэ. Аха, дьэ Николай Дмитриевич, бу маннаттан дьон-сэргэ кэлэн көрүөн дии, илэ көрүөн, бу тэрээһиҥҥэ кыттыһыан баҕараллара буолуо дии. Онуттан хаһан буолуо, этон ити эттибит дии, хайдах кэлэн көрүөхтэрин сөбүй? Ханна буолуоҕай? Оннук бу биһиги бэйэбит тэлгэһэбитэр буолар. Онно эппиттэрин курдук бу бэйэбит эрэ буолбакка, бу Союз Кузнецов уустар союзтара көмөлөһө уонна Хаҥалас улууһун администрацията, Нам улууһун администрацията, уонна ити атын даҕаны тэрилтэлэр эмиэ көмөлөһөннөр биһиэхэ ити улахан тэрээһин оҥорор сылдьыбыт. Онтон биһиги уопсайынан бу биһиги музейбыт олбуора ити проспект Ленина 5 дробь 2 ол олбуорбут буоллаҕына дьон сөбүлээн урут уруккаттан кэлэн сылдьар олбуордара. Быйыл биһиги бу Намат диэн архитектурнай бюрону кытта кэпсэттибит. Билигин дизайн проект оҥорох диэбит. Бу кырдьык даҕаны бу ремонт оҥороммут, бу диэбит ремонта киирдэҕинэ бин холур ремоҥҥа биһиэхэ правительство хаччы үбүлээтэ. Онно проектно-сметная документация эргэ главное здание вот улаханнык реставрацияланыахтаах. Ол кэнниттэн бу ремонт барыахтаах улахан. Уонна ол ремонту кытта бу тэлгэһэбит иһин эмиэ уларытарга диэн онно дизайн проект сакаастааммыт үлэлии сылдьабыт. Уонна биир единый код диэн баар буолуоҕа, биһиэхэ дизайнерский код. Уонна бу Дьокуускай куоракка сөп түбэһэр уонна биһиги филиалларбыт эмиэ барыта биир кодтаах маннык саҥа дизайнаныахтаахпыт. Уонна олборбут иһигэр ол бу киһи кэлэн көрөр эрэ буолбакка, кыттан көрөн, тутан, хабан, ханньанан барарын курдук ол оннук олбуор оҥоруохтаахпыт, сыана оҥоруохтаахпыт, бу сынньанар сир оҥоруохтаахпыт, онон улахан былааннардаахпыт. Ити былааннаргытын олоххо хайаан даҕаны киирдиннэр уонна Оч музей хаһыска булар диэтигити күнүн этиэххэ. Хүрбэ биирис чыһылаҕа, бу субботаҕа. Киэһэ 7 чаастан. Сөп, Оттон биһиги куорат олохтоохторун, ыалдьыттарын бу күн бука барыларын кэлэн биһиэхэ сылдьын, көрүн диэн, истин диэн ыҥырабыт. Оттон тэрээһин бэйэтэ 11 час күнүс 11-тэн хааланар. Саҕаланар. Аха. Николай Дмитриевич Октябрина Петровна кэлэн ыалдьыттаабыкытар махтанабын. Уонна идэлээх бырааһынньыкытынан өссө төгүл эҕэрдэ, ситиһиилээх үлэни хамнаһы. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Махтанабыт. Көрсүөххэ диэри. Чэбдик салгыннаах үтүө сааскы лааҥы хасырданан күндү көрөөччүлэрбит хасырда олохтоох бириэмэ 8 чаас буолла. Бүгүн күҥҥэ эһиги ылсыбыт дьыалаҕа тыпсан, санаабыккыт эрэ барыта сатанан табыллан истин. Оттон үгүс элбэх тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Сахабыт сирин үрдүнэн бу ыам ыйын сүрбэ иккис күнүгэр Забег РФ диэн полумарафон буолаары турар. Бу манна үгүс элбэх бүттүүн Арассыыйа үрдүнэн аҕыс тахса куорат биир тэҥҥэ биир тэҥҥэ сүүрүөхтэрэ. Бу туһунан биһиги сотору кэминэн кэпсэтиэхпит. Өссө үҥкүү Сунтаар кэрэ аҥаардара үҥкүү кэрэ биэчэрин бэлэхтээри сылдьаллар. Онон дьэ кэрэчээн бу Сунтаар кыргыттарын кытта эмиэ биһиги бүгүн устуудьуйабытыгар хайаан даҕаны кэпсэтэн ааһыахпыт. Билигин хасырдааҥы күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн хасыарда 6 чааска уонна күнүс киин улуустарга хасыарда 3 градус сылаас этэ күнүһүн 12. Илин эҥэр улуустарыгар хасыарда 3 күнүһүн 12 градус сылаас буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга хасыарда 0 күнүһүн 6 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар хасыарда 3 градус сылаас күнүһүн 12, Өлүөнэ алын тардыытынан хасыарда 1 градус сылаас күнүһүн 6 градус сылаас буолуоҕа. Арҕаа улуустарга хасыарда 4 күнүһүн 16 градус сылаас, Халыма Индигиир улуустарыгар хасыарда 5 күнүһүн 10 градус сылаас, Дьааҥыга 1 градус тымныы 6 градус сылаас, Хотугулуу арҕаа улуустарга 9 градус тымныы, күнүһүн 4 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар хасыарда 6 чааска 3 градус тымныы салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥнэспитэ күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 метрэҕэ тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс Дьокуускай куоракка 11-13 градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан көрөөччүлэрбит, оттон бүгүн нэдиэлэбит күнэ сэрэдэ, сэрэдэ күн биһиги студиябытыгар хайаан даҕаны юрист сүбэтэ баар буолар, Тихон Дормидонтов кэлиэҕэ, онтон бүгүҥҥү кэпсэтэр кэпсэтиибит эһиги көрөөччүлэр эппит темаҕытынан бу ипотека ылбыт киһи олохтон туоруур түгэнигэр кини иэһэ сотуллуо дуо? Бу туһунан бүгүн Тихон Дормидонтов кэлэн сиһилии кэпсиэҕэ, онтон WhatsApp илдьиккэ эһиги хаһан баҕар бу Тихоҥҥа аналлаах темаларгытын, долгуйар ыйытыыларгытын, вопростаргытын суруйа олоруоххутун сөп. Онно онон сиэттэрэн бу курдук юрист сүбэтэ баар буолуоҕа билигин сарсыардааҥы сонуннар. Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин. Тоҕуһун общественнай тэрилтэ социальнай бырайыагын Ил Дархан гранын көмөтүнэн толорор оҥорор буолла. Бу общественнай тэрилтэлэр бары сүүмэрдээһини ааһан кыайбыттара. Оттон куонкурус олунньуга биллэриллэн ый устата 364 сайаапка киирбитэ. Мантан 90 бырайыак талылынна. Кинилэр 200 тыһыынчаттан элбэх харчынан көмөнү ылан, былааннарын толоруохтара. Сүүмэрдээһиҥҥэ ордук көхтөөхтүк горнайдар, чурапчылар уонна мэҥэ хаҥаластар кытыннылар. Туох баар үлэни биэһэн эксперт көрдөһүттэ итиэннэ олоххо быһаччы туһалаахтарынан бастыҥнары быһаарда. Нэһилиэктэринэн кэлиэ сылдьан оҕолору диагностикалыыбыт уонна психологтарбытыгар былаана рекомендация биэрэбит, хайдах үлэлэһэллэрин туһунан уонна төрөппүттэргэ. Онтон буллаҕына биһиги дистанционно олороммут, холобура кинилэр үлэлэрин сопровождайдыыбыт. Уонна бу туохпут психологтарбыт оттон бэйэ кырдаларыгар опыттарын тарҕатан, үллэстэн, холобура бу биһи улууспутугар бу үлэ сайдан, элбэх оҕоҕо сөптөөх көмөнү оҥоруохпут диэн баҕа санаалаахпыт. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр агростартап сүүмэрдээһинэ көхтөөхтүк барда. Икки күн устата 120-тэн тахса киһи бизнес-былаанын көмүскээтэ, ол иһигэр ыраах Эбээн Бытантайтан бааллар. Отут сүүмэрдээһиҥҥэ кыттааччылар үгүс өттүлэрэ сүөһүнү, сылгыны иитэр баҕалаахтар, аҕыйах бырайыак мүөттээх ыҥырыыны иитэргэ туһуламмыт, ону таһынан отону үргээн барыанньа оҥорор былааннаахтар. Дьүүллүүр сүбэ ырытар, ыйытыылары биэрэр, оттон ыраах сирдэргэ суол-иис суоҕунан сорохтор куйаар ситиминэн кытталлар. Уопсайынан агростартап сүүмэрдээһинин түмүгүнэн 60 мөлүйүөн үллэриэхтэрэ. Ол иһин судаарыстыбаннай көмөҕө дьулуһааччы уруккутааҕар лаппа элбэх. Кыайбыт дьоннор фермерчэ хаайсылын тэрийэ охсуохтаахтар, ИП-ларын налоговойга ол регистрацияламмыттар кытта счеттарын арыйбыттарын, харчыларын счеттарыгар ыытан бараннар, онтон биһиги соглашение түһэрсибит. Онко барыта электронный формат буолар. Ол эмиэ хаҥа хүүрээн үһүр баһылтан киирбитэ биһиэхэ. Ити ити онон түргэн оҥостон оҥордохпутуна оттон биһиги бу бэс ыйыгар ханнара харчыларын бэйэлэрэ тиксэрэн дьоннорбут үлэлэрин аҕалаан киирэн барахтара дылы. Олимпийскай эрэли бэлэмниир училищеҕа «Демография, национальный барыл уонна спорт норма жизни» диэн федеральнай бырайыак чэрчитинэн материальнай, техническэй базаны саҥардаллар. Үөрэх кыһатын олбуоругар футбол хонуутун тэлгэппиттэр, эти-сиини эрчийэр араас тренажер аҕалан туруорбуттар. Маны сэргэ күрэхтэһэ баралларыгар анаан автобус атыыластылар итиэннэ компьютер кылааһын саҥартылар. Манна биһиги спортсменнарбытыгар аһылыктара этэргэ лыкыдьык мөлтөх этэ. Үс мөөх биһин сокуойга ыһыллар этэ. Бу бастакы тохсунньу бастакы күнүттэн оҕолорбут тоҕус мөөх тоҕон биэс сокуойга ыһыллар. Ол өтөр биэс биэстэ аһыыллар оҕолорбут. Уонна дьарык дьарык иннинэ кэмгэ киирэн чэй, печенье, кэмпиэт сиэн ааһаллар. Оннуттан бу 5 тыһыынча 500 килокалории күҥҥэ оҕолорго биһи бу полноценный дьарык оҥороллору күҥҥэ ки дьарык оҥороллоругар аһылыктарын тупсараммыт. Оттон бу оҕолорбут оны төрөппүттэр туох үөрүүлэрэ үгүс. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл үөрэ-көтө уһуктабыт, бүгүн күҥҥэ уһуктаах биһиги махтаныахха, оннуттан этэҥҥэ чөл туруктаах дьарбытыгар, уонна аттыгытыгар чугас бар дьоҥҥут ыалдьыбакка, күлэ үөрэ сырыттахтарын бу диэн дьол буолар буолла. Онон хас биирдии түгэни харыстыахха, олохтон дуоһуйууну эрэ ылыахха. Билигин гороскоп. Хой. Күн бастакы аҥаарыгар ыксаабакка, хорсуннук тутуннахха, дьоһуннаах ыйытыктаргар хоруйдары булуоҥ. Күн иккис аҥаарын сынньалаҥҥа анаа, доҕотторгун кытта алтыс. Оҕус. Бүгүҥҥү күҥҥүн суолталаах дьыалалары быһаарартан саҕалыырын ордук. Түргэн толкуй, саҥаны, сонуну тобуларыҥ ирдэнэр. Күнүҥ табыллыаҕа, үгүһү ситиһиэҥ. Игирэлэр. Суолталаах дьылабыай кэпсэтиилэргэ дьону кытта көрсүһүүгэ, үлэ соруктарын быһаарарга табыгастаах бириэмэ. Ситиһиилээх бары өттүнэн элбэҕи эрэннэрэр күн. Киэһэтин тус сөбүлүүр дьарыккар бириэмэҕин анаа. Араак бириэмэҕин халтайга бараабакка сүрүн дьыалаҕа болҕомтоҕун уурдахха бары барытын ситиһиэн. Үп-харчы өттүгэр саҥа саҕахтар арыллыахтара. Бу күн ис санааҕын иһит, дьон тылыгар киирэн биэримэ. Хахай, бэйэн баҕарар дьыалаҕынан дьарыктан, өскөтүн күҥҥүн сөпкө былааннаатахха, үгүһү ситиһэр кыахтааххын. Сүрэх уонна өй мөккүөрэ үөскүөн сөп. Ол эрээри эйигин өйүүр, көмөлөһөр дьон көстүөхтэрэ. Кыыс, бүгүн үп-харчы өттүгэр ситиһии күүтэр, дьыала-куолу өттүн бэйэн илиигэр ыл. Дьоҥҥо үтүө сыһыаны, ытыктабылы ыһыктыма. Ыйааһын. Күнүн хайдах да саҕаланнын, ситиһиигэ эрэлгин сүтэримэ. Бэйэҥ ис туруккун истэн, быһаарыыны ылын, ыарахаттары чэпчэкитик туоруоҥ, эппиэтинэһи атын дьоҥҥо сүктэримэ. Скорпион. Дьалхааннаах соҕус күн. Ол эрээри эн ыарахаттан чаҕайбаккын, иннин диэки эрчимнээхтик бараҕын. Түөскүн охсуммакка, аргыый наллаан быһаарыыны ылыннахха, баҕарбыккын ситиһэр кыахтааххын. Охчут, толкуйдаабыккын ыһыктыма, ыарахаттар да көһүннэхтэринэ баһаарар кыахтааххын. Барытыгар боҕомтолоохтук сыһыаннастахха, кыайыылаах-хотуулаах тахсыа. Чубуку, күн бастакы аҥаара дьылабай кэпсэтиилэри, көрсүһүүлэри былаанныырын ордук. Урут сатаан кэпсэппэт дьоҥҥун кытта бүгүн биир тыл буолуоҥ. Күн иккис аҥаарыгар дьиэ ис-тас үлэтин быһаарарга табыгастаах. Күрүлгэн, Санаа баттыга оҥосто сылдьыбыт хоруйдаргар эппиэти булуоҥ. Бу бэйэҕэр эрэли үөскэтиэҕэ. Үөлэннээхтэрин бүгүн эйиэхэ сүбэ-ама буолуохтара. Балыктар, улахан түбүгэ суох уоскулаҥ күн. Ылсыбыккын барытын кыайыаҥ. Элбэх көрсүһүү, кэпсэтии күүтэр. Өр толкуйдуу сылдьыбыт дьыалаҕар маҥнайгы хардыылары оҥордоххуна табыллыы күүтэр. Табыллыылаах, таһаарыылаах эрэ күн буоларгар баҕарабыт. Онтон бу сайын биһиги Сахабыт сиригэр үгүс элбэх далааһыннаах, киэҥ далааһыннаах тэрээһиннэр буолаары тураллар. Олоҥхо ыһыаҕа да буоллун, Саха сирин спортивнай оонньуулара Уус Алдаҥҥа ыытыллаары турар ахсыс төгүлүн. Онуоха Алдан Уус Алдан улууһун администрацията иһитиннэрэринэн бэлэмнэнии күүстээхтик бара турар дииллэр. Уус Алдан улууһун Бастакы Хоро нэһилиэгэр Кулантай аатынан музейы чөлүгэр түһэрэллэр, ыраастыыллар. Мантан сайын манна үгүс элбэх республикабыт араас улуустарыттан ыалдьыттары көрсөргө бэлэмнэнэллэр. Уус Алдаҥҥа быйыл от ыйыгар бу улахан тэрээһин ыытыллыаҕа спортивнай оонньуулар, спорт 16 араас көрүҥэр күрэхтэһиилэр Бороҕоҥҥо, Мындаабаҕа, Сыырдаахха уонна Чараҥҥа буолуохтара. Ити курдук Уус Алдан улууһун бастакы Хоро нэһилиэгэр Кулантай аатынан музейы чөлүгэр түһэрэллэр, ыраастыыллар. Мантан сайын республикабит араас улуустарыттан манна үгүс элбэх спортсменнар, Ыалдьыттар, дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустуохтара, спорт 16 көрүҥэр күрэхтэһии Бороҕоҥҥо, Мындаабаҕа, Сыырдаахха, Чараҥҥа буолуоҕа. Онон көрсүөхпүт диэххэ. Тыа сиригэр үгүс элбэх бэйэ дьыалаттан дьарыктанар урбаан дьон элбэхтэр. Ол олус диэн хайҕаллаах уонна үөрүүлээх. Ол курдук Амма улууһугар бэйэ мороженайын оҥорон саҕалаатылар. Амма улууһун Соморсун нэһилиэгин олохтооҕо Наталья Максимова мороженай оҥорор. Кини Наталья 2016 сылтан бэйэтэ урбаанньыт, атыы-эргиэн эйгэтигэр дьыалатын сайыннарар. Бу һааскыттан мороженай оҥорор аппарат ылан бэйэ иҥэмтэлээх бордууктатынан оҥорор. Ол курдук оргуйбут үүтүнэн оҥорор кини. Инникитин Наталья олохтоохтук олохтоох бу сыыр оҥорор былааннаах эбит уонна Аммаҕа дьон-сэргэ сынньанар туристическай базатын өссө оҥоруом этэ диэн санаатын этэр. Манан тэттик хонуннарбын түмүктүүбүн. Бүгүн Ньургуһун күнэ диэтибит. Хаҥалас Нөмүгүтүттэн хайдах эрэ атын баҕайы ураты соҕус көстүүлээх Ньургуһун хаартыскатын бу курдук түһэрин ыыппыттар. Эһиги илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, хаартыскаларгытын суруйаҥҥыт ыытаарыҥ. Тааттатааҕы Хадаайы түмэл заповедник бары үлэһиттэрин идэлээх бырааһынньыктарынан эҕэрдэлиибит, үүнэ-сайда тураргытыгар баҕарабыт диэн түмэл үлэһитин үлэһитэ Постникова Александраны идэлээх бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит дииллэр. Эҕэрдэни кытта Колесовтар дьиэ кэргэттэр эҕэрдэлэрин ыыталлар. Билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Бу сарсыарда биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкованы кытта дьоллоох Дьокуускай куорат Орджоникидзе болуоссатыгар дьону-сэргэни кытта тэҥҥэ хэрээккэлэспит өй буоллахпытына, оттон Дьокуускай куоракка бу сүрбэ араас сирдэргэ сарсыардатын тэҥинэн сэрээккэлиир буолуохпут диэн иһитиннэрии баар. Онон ким ханна олорорунан, кимиэхэ ханна чугаһынан турдугут даҕаны эһиги сарсыардатын бу идэлээх инструктордары кытары тэҥҥэ хэрээккэлээҥҥитин күҥҥүтүн олус диэн сэргэхтик, үөрэ-көтө көрсүөххүтүн сөп, чэбдиктик. Онтон билигин биһиги өскөтүн сарсыардатын сэрээккэни көтүппүт буоллаххытына, билигин сэрээккэлиэххэ, өссө төгүл уһуктуохха. Үтүө сырданан дьарыктарбытын алҕаан оҥорон иһэбит. Дьэ атахтарбытын мудук туруорабыт, бүдүк анныбытын көннөрдүбүт, көбүс көннөрдүк турдубут. Илиибитин иннигэр уурунабыт уонна бу тас өттүттэн охсулаан киирэн барабыт быдык. Күүскэ итийиэдлэ. Онтон ис өттүттэн бу дыгам охсулуут бу. Утарыта. Онтон уҥа илиибэр эми утарыта биир энник курдук оҥорор бу. Үскэ Онтон тас өттүттэн бу оҥордум. Онтон бу дыгынан түөспүм этатан бараммын бу үскэ өттүн хаамын уһуннарабын бу дыгын. Онтон көхсүбэр бу дыгынабын уонна бу көхсүлэрбин аргайлы. Онтон атахпар бу туутарыта турутабын уонна бу дыгынам. Бу дыгын турата крести туттум, ана эмиэ бу дыгым охсулубут. Онтон биир өттүттэн эмиэ утарыта бу дыгын охсулубун. Онтон өттүттэн. Ити бастакы упражнение, онтон иккис упражнение буллана дьэ. Армия атахпыбыт турабыт, оннолан бараммыт охсуолубут. Киэҥни карьябын, киэрабын ами күскэ, тохсубы карьябын, онно буддук түттэрбит. Онтон сü күскэ. Анныганным. Эми биэстэ, алта тоҥордохуна. Аппула сэргэх оҕусту күскэ охсуолаан беребит. Онто бу дыллым, бу либинен бу дырия бар, бу дырия тат. Онно хаҥас илиибинэн ылан бараммын, оп, күскэ эрия тардабын. Тардан бараммын, оп, бу дыаламмын диэбин, куан биэбин. Эргиэбин онно. Онто хаҥас илиибин буддугунным, эми буддугары таттым. Буддугунлум, оп, эми бэбин куабын. Ыраахха лариябин. Онтон итинник же бу эми охсулаан биэрэбин. Биир, икки, үс, төрт, бес, алта. Ити курдук. Бүгүҥҥү дьарыкка кыттыбыттарга махтал. Бары доруобай буолун. Валерий Готовцев көрдөрөр хамнаныыларын эһиги үтүгүннэххитинэ хаһан баҕар күҥҥүт чэбдиктик, түргэнник, чэпчэкитик ааһыаҕа. Оттон Амма сулҕаччытын ньургуһуннарын хаарыскаларын ыыппыттар Татьяна Никитина сиэннэрэ. Бу курдук сибэккиилэрдээх, сыһыылардаах, ньургуһуннардаах киэҥ кэрэ хонуулаах дойдуттан бу курдук хаартыскаларын ыппыттар биһиги махтанабыт. Оттон Амма сулҕаччытын туһунан үгүс элбэх сюжеттары биһиги күннэтэ көрөбүт, истэбит. Онтон салгыы биһиги биир идэлээхтэрбит Бүлүүчээҥҥэ эмиэ сылдьыбыттара. Сунтаар улууһун Бүлүүчээнин олохтооҕо талба талааннаах иистэнньэҥ сахалыы таҥас тигиитин этинэн, хаанынан иҥэриммит Александра Петрова нэһилиэгин дьонугар сэргэтигэр тупсаҕай быһыылаах олус кэрэ традиционнай уонна аныгылыы моһуоннаах саха таҥаһын тигэр, ону тэҥэ нэһилиэк кэрэ аҥаардарыгар маастар-кылаас тэрийэн иис эйгэтигэр уһуйар кэлэр сюжекка көрөбүт. Олоҕун ииһи кытта ыкса ситимнээбит Александра Петрова аныгылыы моһуоннаах саха таҥаһын бар дьонугар тигэр. Айылҕаттан айдарыылаах далбар хотун олус кэрэ, тупсаҕай быһыылаах оҕо, дьахтар, эр киһи сайыҥҥы, кыһыҥҥы таҥастарын айан-тутан таһаарар. Туох эмит үчүгэй кэрэни киһи хартыыҥканы көрдөҕүнэ эмиэ дьэ онно көрөн дьэ онно фантазияҥ эбиллэн хараххар көстөн дьэ онно иис ииһиҥ эмиэ хаҕаланар. Саҥа сүүрээнинэн билиҥҥи таҥастарга быысабайдааһын диэн киирэн Александра ону баһылаабыт. Туспа анал бырагырааманан 2-3 күн устата ураты сахалыы оһуордары таҥаска түһэрэн киэргэтэр. Кырата 2-3 күн барар компьютерный туохха компьютерга маны туспа программа оҥоһуллар. Онтон мин компьютер баламмын вышивкалыыбын. Александра нэһилиэк олохтоохторугар билиитин, сатабылын иҥэрэн, маастар-кылаастары тэрийэн ыытар. Бүлүүчээн нэһилиэгин кэрэ аҥаардара ураты дьоҕурдаах иистэнньэҥтэн саха таҥаһын тигиигэ олус туһалаах сүбэлэри ылаллар. Төрөппүттэр кытары үлэлэтэбин. Били хата киһи бар иистэнэр буолбатах, хорохтор иҥнэрин да тута иликтэр. Онон бу маннык буолар диэн барытын көрдөрөн мин биэрэбин, бачча оҕуруо барар диэн, ону бэйэлэрэ кытары иистэнэллэр. Ону уже ол биирдэрэ тигээһин буолбатах, хим биир хыл тухары араас мероприятие бар буолар, онно хим биир иистэнэллэр. Айар куттаах, иистэнньэҥ идэлээх Александра Петрова бар дьонун махталларын иҥэринэн өссө да үгүс, тупсаҕай быһыылаах, кэрэ көстүүлээх сахалыы таҥастары айа-тута, дьонун-сэргэтин иис кэрэ эйгэтигэр уһуйа туруоҕа. Үлэҥ хатаннаҕына киһи уонна заказ били хакастыыр киһиҥ таҥаһа табыллан таҕыстаҕына дьэ киһи үөрэр бу үөрүү дуоһуйуу уонна дьэ хаҥа чыпчааллары эмиэ өрө итиһии буолар бара тураҕын дальше оннук уонна хаамай үчүгэй дьон махтала отзыв дииллэр билигин ону дьон махталын ылар хаамай үчүгэй. Сардана Худагизова, Александр Ярков, Саҥа күн, Сунтаар, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, ыам ыйын сүрбэ иккис күнүгэр Дьокуускай куорат бүтүн Арассыыйатааҕы алтыс полумарафоҥҥа кыттыһар Арассыыйа 85 араас куораттара бары бу полумарафоҥҥа бииргэ түһүнүөхтэрэ. Биһиги бу туһунан кэпсэтэбит Саха Республикатын физическэй култуураҕа уонна спорка министрин солбуйааччы Александр Николаевич Бугаев судьябытыр ылдьыттыыр үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Аха, оннотон бу дойду үрдүнэн синхроннай сүүрүү диэн дии Москва бириэмэтинэн бары 9 чааска сүүрэллэр. Тати туох именно хаамы ити изюминката не хатар булла ди хаамы туга синхроннай диэн. Ол эбэтэр боллаҕына ити эппиккит курдук Россия үрдүнэн биир күҥҥэ ыам ыйын сүрбэккэ күнүгэр ровно биир чааска Москва бириэмэтинэн 9 чааска онно 11 часовой пояска Россия үрдүнэн биһиэхэ биһи бириэмэбитинэн күнүс 3 час буолар буолла дии. 15 чааска Россия үрдүнэн бары тэҥҥэ стартыахтара. Биир хаамы хүрүҥ онно сытар. Оттон бу атаак Россия үрдүнэн алтыс төгүлүн ыытыллар. Биир республика үһүс төгүлүн ыытыллыаҕа. Ол гынан баран буоллаҕына, былырыын иллэрээ ити бу коронавирус пандемията үгэннээн турар кэмигэр биһиги онлайн форматынан ыыппыппыт. Ол бу обычный күрэхтэһии форматынан курдук буолбакка, били били трекердеринэн сүүрэннэр, били онон хайааннар, онон көрдөрөннөр, били дьоннор бириистэри, наҕараадаларын ылбыттара. Онтон быйыл булан биһи традиционном формате, онуттан трассабы тарыылар Дьигинэн онтон бу хүрүн организатордар Россия туох ано Лига Героев диэн бар. Оны оны ким баһылыр? Шойгу Ксения Сергеевна баһылыр, оны салайар. Оны кини тугунан буона трассабыт быйыл боллаҕына бу Ойунская улица Каландарашвили перекрестогыттан эти комбинат питания Сергелях. Уруккута пятый столовой. Онтон саҕаланан Ойуунскай Юный стадион аттынан Триумф өргөй спорт өргөйүн иннинэн тиэммит аннаратах туохха. Били туох гимин дики тиэн баран онтон били эргиллэн кэлэллэр. Онно ти били устата кэлэ бара боланна примерно 2 километр болар. Атак үөрүлээх аһаллыыта дьон мустар сире тугу барта боллаҕына бу Хотугу Илиҥҥи федеральный университет Юный стадионугар барта буолуоҕа. Атак тон сүрүн дистанцията полумарафон, сүбэ 1 километр 100 метрэ. Онтон били спутник дистанциялар диэннэр бааллар. Ону таһынан 10 километр, 5 километр, оны табы сүрүннээн оҕолор сүүрэр дистанциялара 1 километр бар буолуоҕа. Оны бу Медаллары көрөбүт. Бу медаллары алдым көрдөрө. Манна боллаҕына хас биирдии кыттааччы медаль ылар. Харазы сүүрэн кэлээттэрин кытта волонтердар медаль кэтэрдэллэр. Эп, онно боллаҕына хас биирдии кыттааччы туох ылар. Рюкзак бэлэх ылар, футболкалар. Ону таһынан. Тонна барта били тон бу спорту хэҥээрээчилэр сүүҥү сүүрүнү хэҥээрээчилэр билэллэрэ булубут кэллин бу курдук сүүрүү үрдээҕин олох моднай болла биһи дойду түрдүнэн биһиэхэ да маны биһири сүгэбитер холобур курдук этиэм эти Виктор Салтыков диэн манна спортивный тэрийээччи бар фитнес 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 лайф диэн фитнес клуб халаячыта кини манна биһиэхэ били хакарыгар уже хаас таһылын били белые ночи диэн якутский полумарафон диэн ыытар бу онну курдук майгынныыр. Онон булаттан бу туга боллаҕына ол барыта биир күн Россия үрдүнэн сүүстэн тахха тыһынчадан киһи сүүрэрэ кэтэһиллэр. Онон бу биһиги Дьокуускай корпус манна бу ол 85 куорат ахсаанын иһигэр баарыттан төһүрдэҕин диэн эмиэ биһи астынабыт буолла. Онно бу бастакы миэстэлээх киһиэхэ бу маннык мэтээл туттараллар диye бары ылаллар диэтибит. Уонна бу бастакы миэстэлээх бу курдук көмүс. Көрөҕөт ити хас биирдии медальга ти кыайыылаахтарга дистанция тоһурулла сылдьар. Ити те бастакы миэстээн илигэр 1 километр 100 метрэ полумарафон. Онтон ити холор иккис миэстэҕэ ти 10 километр диэн сурулла сылдьар. Онтон бу ыһытар буоллаҕына медальлэргэ бу хас биирдии кыттааччы манныгылар. Эн миэстэспэтэх да буоллаххына. Манна главное победа диэн бута главное участие. Бу именно бу массовай спорту пропагандалааһын чөл олоҕу. Маннык уонна уонна бу кэннитигэр хас биирдии куорат хурулла сылдьар. Манна биһи бу Дьокуускайбыт эмиэ хурулла сылдьар. Якутск. Аны бу анал профессионалларга уонна сөбүлээн көннөрү сүүрэр дьон бары кытталлар. Бары кытталлар. Онтон иккиэннэргэр холобура сөбүлээн бу кыттан сүүрэр киһиэхэ эмиэ бу курдук мэтээл туттараллар диye. Туттараллар. Бу курдук дьүһүннээх, серебряный дьүһүннээх. Онно болоннаттан именно полумарафонга бу сүүрбүт киһиэхэ манна Билигин кыттааччы төһө элбэҕи хайаапка бүттэ диye. Бүтэн турар. Биһиэхэ быйыл квотаны аннардах федераллар аныллар 500 киһи диэн. Онон хайа уже бата туох бар билеттер диэхэ бутта ди барта атлаһаллан тураллар. Олен булат оны тэрийээччилэр көрүөхтэрэ. Холоро биһиги бу үчүйдүк кытыннахпытына эһилгеттен биһи бу кыттар дьон ахсаанын элбэтиэхтэрэ. Олен бу сыл ахсын барыаҕа. Онон бу эһиил эмиэ маннык үрдүк тэрээһиннэхтэх тэрээһиннэхтэх ытыахпыт диэн бу биһи. Инне диэн туруттан Саха сирин дьон сэргэтин ыҥырар курдук түмүктүүр курдук этиэх. Онон булаттан барыгытын бу болары турар бу всероссийский полумарафонга забег.рф теңи бары кэлэн кыттын, оннуттан кэлэн бэйэҕит бу кыттар товарыстаргытын, убайдаргытын, бырааттаргытын, аҕаларгытын, ийэлэргитин кэлэҥҥит ыалдьын. Юнес стадионга тимээнэ күрэхтиир открытие болбакына араас активностар бар буолуохтара, оонньуулар ытыллыахтара, концерт бар буолуоҕа. Онон те стадион тобус толору киһи буолуо. Онон этэҥҥэ халлааммыт туран биэрдэр, халлааммыт тупсан эрэр. Онон үрдээх үчүгэй бу доруобуйа спорт бырааһынньыга буолуоҕа. Оннук аха. Ити курдук спорду таптаан, сүүрүн көтүг, оннаттан чэбдик туруктаах буоллуҥ, хасырдатан сэрээккэлээн, сүүрэн көтөн, онтон эһиилги даҕаны сылга полумарафоҥҥа эһиги кыттыаххытын сөп кэлэҥҥит көрөөрүҥ. Билигин олус кылгас рекламаҕа тохтобул. Күндү көрөөччүлэрбит Амма Болугурун Туллукчаана уһуйаана Ньургуһунна бэлэхтээ диэн бырайыактарын чэрчилэринэн Ньургуһуҥҥа пааматынньыгы кинилэр 2013 сыллаахха турбуттар эбит. Бу пааматынньыктарын көрдөдөрүөххэ Амма Болугуруттан Ньургуһуҥҥа аналлаах пааматынньык оҥорбуттар эбит. Сөп, дьэти курдук илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыытаарыҥ WhatsApp илдьиккэ, онтон бу чааска биһиги сотору кэминэн Тихон Дормидонтов кэлиэҕэ, юрист сүбэтэ бу ипотекалаах киһи олохтон туоруур түгэнигэр кини иэһэ сотуллуо дуо диэн ыйытыыга эһиги көрөөччүлэр ыйыппыт ыйытыыгытыгар хоруйдуоҕа. Онон ити курдук бэйэҕит долгутар боппуруостаргытын, ыйытыыларгытын WhatsApp даҕаны илдьитинэн өнньүк суруйа олорооруҥ, оччотугар оттон редактор учуоттаан туран ити сөптөөх ыйытыыларга Тихон кэлэн тута хоруйу биэриэҕэ. Бүгүн ыам ыйын 16 күнэ, бүгүн эйгэ биэрии доруобуйаҕа туһааннаах буолуоҕа. Ыам ыйын сүрбэһис күнүгэр биһиги травматолог быраастар идэлээх күннэрин бэлиэтиэхпит. Кинилэргэ өрөбүл, бырааһынньык, түүн, күнүс диэн аахсыллыбат. Эчэйии, оһол буолла, кинилэр өрүү бэлэмнэр. Ону тэҥэ уҥуох, сүһүөх ыарыыта, хомойуох иһин биһиги тыйыс условиябытыгар көрдөрүүтэ элбэх. Ол да иһин буолуо, номно уос номоҕор киирбит травматолог-ортопед уустук эпэрээссийэлэри оҥорор хирург быраастары Саха сирин олохтоохторо билэллэр. Саха сиригэр травма сулууспа 70 сылын көрсө республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһа экстреннэй медицина киинин травматолог, ортопед, хирург быраастара уонна оҕо аймах травматолог бырааһа ыалдьыттыахтара. Сынньалаҥ сылаас күннэргэ эчэйиини, оһолу кыччатар туһуттан сиһилии кэпсиэхтэрэ, сырдатыахтара. Оннуттан түмүктүүр түһүмэхпитигэр биһиэхэ Сунтаар талба талааннаах үҥкүүһүт кэрэ куолара кэлэн ыалдьыттыахтара. Бу эмиэ өрөбүл күннэргэ кинилэр үҥкүү кэрэ эйгэтин биир дойдулаахтарыгар, Саха сирин олохтоохторугар кэнсиэр бэлэмнээри сылдьаллар эбит, туспа бырайыактаахтар. Бу туһунан кэпсиэхтэрэ. Онтон билигин сарсыардааҥы сонуннары көрөбүт. Эфирге ханоннары көрөҕө үтүө сарданан. Бүлүү улууһун нэһилиэктэрин суолун өрөмүөннүүргэ быйыл улахан болҕомто ууруллар. Маннанан улуус салалтата хааһынаттан 33 мөлүйүөнү тыыран турар. Сайын устата барыта 54 километр усталаах суол оҥоһуллара былааннанар, сотору кэминэн нэһилиэктэр үлэни саҕалыахтара. Биһиги нэһилиэктэрбит уолларын көрүнэллэригэр диэн үбү-харчыны көрөммүт, быйылгы сыл түмүгэр оттон бары бу этилбит 5 километр суолун оҥоһуллуохтаах. Ону таһынан республиканскай программа дорожный фонд кыттаммыт быйылгы сылга икки моста оҥоһуллар уонна бу хэттэн километр суол икки спусковой суол оҥоһуллуохтаах. Онон былаан быһыытынан быйылгы үлэлэрбит бары түмүктэнэннэр сыл түмүгэр биһи икки таас мостарын туттаран уонна хэттэн километр грунтовый суол оҥороммут бу нэһилиэктэрбит уже хааскы уонна күһүҥҥү суол быста бириэмэтигэр суолга мэһэйи көрбөт условияларын оҥорордуу былааннанан үлэлии сылдьабыт. Сыл бастыҥ маастара Россиятааҕы куонкурус финал аҥарыгар киирэр иһин түһүмэҕэ буолла. Манна идэлээх үөрэхтээһин маастар уһуйааччылара кытыннылар. Регионнааҕы түһүмэх республикаҕа иккис төгүлүн ыытыллар. Куонкуруска 19 үөрэх кыһатыттан барыта 23 уһуйааччы кыттыбыт буоллаҕына, регионнааҕы түһүмэххэ 13 маастар киирдэ. Түмүккэ кыайыылааҕынан Мирнэйдээҕи техническэй колледж уһуйааччыта Евгений Ильин ааттанна. 13 эрэ маастар саамай сиппит-хоппут таһымнаах, түмүктээх, үлэлээх маастардар бу финалга киирбиттэрэ. Уонна финалга киирэннэр кинилэр икки конкурснай сорудаҕы толордулар. Ол курдук «Я мастер» диэн бэйэлэрин үлэлэрин ситимин, түмүктэрин презентациялаан көрдөрдүлэр. Уонна иккис сорудахтара бу үөрэх уроктары бэйэлэрин студеннарын кытта ыытан видео уроки диэн суруйаннар ыытан дьүүллүүр сүбэ көрүүтүгэр таһаардылар. Бастыҥ көрдөрүүлээх кыайыылаахпыт бу күһүн биһиги Сахабыт сирин чиэһин Россиятааҕы конкурска көмүскүө. Быйыл сайын Саха сиригэр 500-тэн тахса лааҕыр үлэлэтиэхтэрэ. Мантан 39-а стационарнай ол эбэтэр хонуктаах буолуоҕа. Онтон Дьокуускайга биир маҥнайгынан Сосновый бор оҕо доруобуйатын чэбдигирдэр, тупсарар уонна сынньатар киин бу ый 12 күнүттэн үлэлии турар. Күн бүгүн манна киин куорат үс оскуолатыттан алын сүһүөх кылаас оҕолоро кэлэн араас эмтэниини ааһаллар. Ол иһигэр ингаляция, физиотерапия, фитотерапия, электростимуляция киирэр. Оҕолор Кэмпэндээйиттэн кэлбит туус хоһугар олорон салгыны эҕирийэн тыынар уорганнарын ыраастыыллар, кислородтаах коктейллэри иһэллэр. Ону таһынан араас көрүҥүнэн доруобуйаларын бөҕөргөтөллөр. Прямо целыми классами ыламмыт манна эмтии сылдьабыт. То есть манна оҕолор үөрэнэллэр, онно эмтэнэллэр. Бу хоско, например, физиотерапевтическая процедура бара турар, светолечение диэн баар, потом кислородотерапия диэн баар, магнитотерапия, физиотерапевтическай процедураларбыт хим элбэхтэр. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Билигин оттон үгүс элбэх үөрэнээччилэр үөрэхтэрин түмүктээри сылдьаллар. Билигин оттон сайыҥҥы сынньалаҥҥа былаан даҕаны үгүс элбэх буолуохтаах. Биир WhatsApp илдьити ааҕым. Уус Алдан улууһун Курбуһахтааҕы кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр интернат дьиэлэрин олохтоохторун уонна үлэһиттэрин ааттарыттан республикабыт, улууспут түмэллэрин коллективтарыгар истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт дииллэр. Өрүү биһигини кытта бииргэ алтыһаргыт иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Үлэҕит өссө таһаарыылаах буоллун, бары үчүгэйи, үтүөнү баҕарабыт. Сахабыт сиригэр Ньургуһун күнүнэн республикабыт бары олохтоохторун эмиэ эҕэрдэлиибит. Кырдьаҕастарбыт уруһуйдарын көрөргүтүгэр ыҥырабыт диэбиттэр. Оттон ол эрэн билигин биһиги кэпсэтиигэ барабыт. Юрист сүбэтэ. Күндү көрөөччүлэрбит, отто бүгүн бу баарын эмиэ этэн, санатан турардаахпын. Ол курдук ипотекалаах киһи олохтон туоруур түгэнигэр кини иэһэ сотуллуо дуо диэн Тихон Дормидонтовка тыл биэрэбин. Үтүө сарсыарданнан. Бүгүн эмиэ дьэ интириэһинэй тиэмэни кэпсэтэн эрэбит. Ол курдук бу ипотекалаах киһи олохтон туораатаҕына бу иэһэ күүһэ хайда буолар диэн боппуруоска эппиттиэхпит. Биллэн турар, ипотека атын кредиттэрдээҕэр туспа уратылаах. Ол курдук бу ипотеканнан киһи дьиэ-уот араас баай-дуол ылыан сөп. Ол иһин баллача билигин бу квартира, дьиэ-уот боппуруоһун чааһынай дьиэлэр эмиэ ипотека алаллар, участоктарын тутуллан баран, ол иһин ол туһунан кэпсэтиэхпит. Биллэн турар, бу киһи олохтон туораатаҕына, ол күнүттэн саҕалаан бу нэһилиэстибэ аһыллар. Бу нэһилиэстибэ аһыллыбытын кэннэ 6 ый иһигэр бу нэһилиэстибэ биэрээччи наследниктардаах буоллаҕына, бу наследниктара нотариуска бараннар 6 ый иһигэр, 6 ый кэнниттэн буолбатах, 6 ый иһигэр бараннар бу, бу наследство киирэбин диэн сайабылыанньа биэриэхтэрин сөп. Онтон холобура сороҕор маннык буолааччы, бу киһи олохтон туораабыт киһи иэһэ күүһэ наһаа элбэх буолар. Холобура түөттүү биэстии мөлүйүөнүнэн хороҕор иэскэ киирбит буолаллар. Онтон хаалларбыт баайа дуола аҕыйах холобура буолар, мөлүйүөн иһинэн буолар. Ол иһин буолла холобура 6 ый иһинэн бу нэһилиэстибэлээх хаалларбыт баайыттан нэслиэстибэ ылааччы киһи аккаастаныан сөп. Онно эмиэ нотариуска хайыбылыанньа биэриэхин сөп, бу нэһилиэстибэттэн аккаастанабын диэн, эбэтэр буоллаҕына итинник нэһилиэстибэҕэ киирэргэ туох да хайыбылыанньа биэрбэккэ, бу дьиэҕэ баран көһөн олорбокко, коммунальнай нолуок төлөбүрүн төлөөбөккө сырыттаҕына бу дьиэ выморочнай имущество диэн буолар, ол аата худаарствоҕа барар. Онтон бу ипотеканы, холобура бу квартираны хаалларыахтарын баҕардахтарына биллэн турар кредитнай договорга созаемщиктар диэннэр бааллар. Ол аата холобура кэргэнниилэр буоллахтарына иккиэн суруллаллар. Онтон улахан титульнай заемщик диэн бар да, ол ол киһи олохтон туораатаҕына созаемщига эмиэ эппиэттиир. Онтон поручителлээх буоллахтарына поручителлэр эппиэттииллэр. Ол иһин буолла бу киһи олохтон туораабытыгар бу нэһилиэстибэ хаалар дьонноро, наследниктара эбэһээт бу киһи өлбүтүн туһунан свидетельствоны бааҥҥа диэхтээхтэр. Оччоҕо кини бу 6 ый иһигэр нэһилиэстибэҕэ киирэр кэмнэригэр бу штраф, пеня уонна бу кредити отой бу түргэнник төнүннэриҥ диэн баан ону ирдиир бырааба суох. Онно эбэһээт сайыбылыанньа хуруйаргытыгар көрдөһөбүн. Тоҕо диэн ити сууттарга көрдөххө, хуут дьыалаларын көрдөххө, хайбылыанньа хуруйбатахтар, свидетельстволарын илдьэн биэрбэтэхтэр, ол иһин дьэ ыстыраабын, иэһин күүһүн барытын төлүөхтээх диэн. Ол иһин буолла ити льготнай 6 ый кэмҥэ туһанаргытын курдук, эһиги хайбылыанньалаах свидетельствотын ол хайбылыанньатыгар тигэн уонна то икки экземпляр оҥоттороҥҥут бастакы экземплярыгар штампа туруоттаран бэйэҕитигэр эмиэ ол бааҥҥа эһиги бу чахчы бааҥҥа тиийэ сылдьыбыккытын бигэргэтэр докумуоннар эмиэ эһиги илдьэ сылдьыахтааххыт. Онтон бу 6 ый кэнниттэн дьэ эһиги холобур эти квартираны созаемщик быһыытынан эмиэ бэйэҕитигэр халгыы хаалларыаххытын баҕарар буоллаххытына, эһиги дуогабарын уларытыаххытын наада. Бааны кытта кэпсэтэҥҥит, холобуру титульнай заемщик уже олохтон туораабыт буоллаҕына, эһиги эмиэ ол титульнай заемщик миэстэтигэр киирэн биэрэҕит. Онтон салгыы бу ипотеканы төлөөбөт уонна холобура эһиги ол квартираҕа улахан интириэскит иин суох буоллаҕына, холобура хайанар бу ипотека ииһэ-күүһэ бу квартира тото атыыланар, торги диэн бар атыыланар уонна ол баан ол биэрбит хаччытын ол атыыламмыт атыыламмыт квартираттан төнүннэрэр бырааптаах диэн этэллэр. Сүрдээх итиннэ сорох кэмнэр сорох түгэннэргэ наһаа күчүмэҕэйдэри үөскэтэр балаһыанньалар бааллар. Ол иһин эһиги бу төһө даҕаны бу киһи олохтон туораабытын иһин бу алта иһигэр эһиги дьа туттунан хаптанан бу хайбылыанньаҕатын биэрэн халгыы бааны кытта үлэлэһэҥҥит бэйэҕит ааккытыгар көһөттөрөн бу закладное эмиэ көһөттөрөн бэйэҕит бэйэҕит эмиэ оннук ол киһи кредитин төлүүһүдьыбытын курдук салгыы төлүөххүтүн наада. Онтон сороҕор холобура ипотека биэрэллэригэр страхование жизни и здоровья диэн баар. Ол онно онно холобура бу киһи ыарыыта игин сөп түбэһэр страховка хөп түбэһэр буоллаҕына ол страховой случай диэн буолар. Оччоҕуна бу киһи ипотекатын төлөбүрүн, кредитин төлөрүн барытын бу страховой компания төлөөн уже эһиги ол иэһэ күүһэ хуах дьиэлэнэн хаалыаххытын сөп. Ол иһин страховка эмиэ туһалаах. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит тута эмиэ ыйыталлар, ипотекаҕа каникул хаста көрүллэри онлайнынан ылыахха сөп дуо уонна хас ый төлөөбөтөхтөрүнэ туох миэрэ ылылларый диэн кылгастык. Коронавирус хамсыгыттан хибээстэн би государствот сүрдээх үчүгэй ити кредитный каникуллар, реструктуризация, рефинансирование диэн ото көрүҥнэри киллэрдэ. Ол иһин боллаҕана ото үксүн болла бааннар биирдэрэ биэрэллэр. Каникулу бу киһи чахчы ыарахан балаһыанньаҕа түбэспит боллаҕана. Тихаҥҥа махтал, уонна то көрөөччүлэр тута бу курдук ыйытыыларгытын биэрдэххитинэ, аныгыс сырыыга Тихан бу курдук сиһилии бартан ыстаан быһааран биэриэҕэ. Онон ыйытыыларгытын WhatsApp илдьиккэ ыыта олороруҥ. Тихаҥҥа махтанабыт, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, WhatsApp илдьит нөҥүө Тихаҥҥа ыйытыыларгытын биэрээриҥ. Билигин кылгас рекламаҕа тохтуохпут, ол кэнниттэн сунтаардары кытары өссө көрсөн, сиһилии кэпсэтэн ааһыахпыт. Биһигинниин бииргэ буолун. Олохтоох бириэмэ аҕыс чааһы төрдөн 5 мүнүүтэ ааста. Бука бар истээччилэргэ эһиэхэ өссө даҕаны таһаарыылаах, ситиһиилээх, көдьүүстээх күнү баҕарабыт уонна саҥа күн биэрии түмүктүүр түһүмэҕэр үктэннибит. Арассыыйатааҕы уонна Саха сиринээҕи үп министиэристибэтэ уонна Гохран көҕүлээһининэн тэриллибит Арассыыйа национальнай күндү таастара Москуба, Дьокуускай 2022 диэн Арассыыйа сыаннастарын судаарыстыбаннай фондун көһө сылдьар быыстапката бүгүҥҥүнэн түмүктүүр үлэтин туох быыстапканы, ханнык экспонаттар баалларый, хайдах түмүктэммитин туһунан билигин сиһилии кэлэр сюжекка көрөбүт. Саха Республиката 100 сылын бэлиэтии тэриллибит быыстапкаҕа сэҥээрээччилэр ювелирнай ускуустуба үрдүк таһымнаах уус-уран оҥоһуктарын, Саха сиригэр булуллубут ураты соморуокка кыһыл көмүстэрин кытта билистилэр. Арассыыйа национальнай күндү таастара быыстапка үс нэдиэлэ иһигэр сэҥээрээччилэргэ бэйэтин аанын тэлэччи аһан турда. Оттон бэлиэтээн этэр эбит буоллахха, бу быыстапка дьон-сэргэ сэҥээриитин ылла. Ол курдук бу олус кылгас кэм иһигэр сэттэ аҥаар тыһыынчаттан тахса киһи ыалдьыттаата. Хаһан да маннык элбэх киһини биһи обслуживайдык этибит. Киһи элбэҕин быһыытынан биһи уопсайынан бу быыстапкаҕа дьону сырытыннара сатааммыт элбэх группаларын ахсаанын улаатыннаран биэрэ сырыттыбыт, киһи ахсаанын, экскурсия ахсаанын улаатыннардыбыт. Ону таһынан өссө биэскэ сабыллыахтаах буоллана биһиги бу Гохран үлэһиттэр Россия үлэһиттэрин кытары сөбүлэһэн туран бириэмэтэ өссө уһатаммыт алта чаастан кэнниги өссө үлэлэтии сырыттыбыт. Онон ньууччалыы эттэххэ оттон лучше в тесноте до него обидели диэбит курдук үлэлээн кэллибит. Быыстапка тэриллэригэр сүрүн оруолу оонньообут республика уһулуччулаах деятеллэрин Максим Аммосов, Платон Ойуунускай, Исидор Барахов, Степан Аржаков чиэстэринэн ааттаммыт алмаастар киэркэйэн көстүүгэ турдулар. Балары кытта Саха Республикатын маҥнайгы бэрэсидьиэннэрэ Михаил Николаев, Вячеслав Штыров ааттарынан ааттаммыт уонна Кындыкан Акинфеев мантан да үгүс күлүмүрдэс күндү таастар бааллара. Бу выставканы Россия Государственный фондата бастакытын аҕалла өрөспүүбүлүкэбитигэр. Россия таһымыгар, федеральнай таһымҥа Минфин России уонна Гохран России кытары бу биһиги министерствобыт уонна республикабыт Гохрана үлэлээн-хамсаан, элбэх көрсүһүүнү, элбэх кэпсэтиини ыытан бу выставка кэлэригэр правительство, Россия правительствотын өйөбүлүн ылбыта. Ол курдук элбэх оҕолор Элбэх оскуола оҕолоро, студеннар бэйэлэрин группаларыгар группаларынан кэлэн бу экспонаттары көрөллөрүн курдук биһиги элбэх үлэни ыыппыппыт. Министерство образования кытары уонна туспа колледжтары уонна оскуолалары кытары. Эдэр ыччат болҕомтотун, күүстээх интэриэһин илэ баар курдук голографическай уруһуйдар тартылар. Манна сэдэх, историческай сыаннастаах харалтан тахсыбат оҥоһуктар витриинэҕэ чахчы сытар курдук көһүннүлэр. Быыстапка сүрүн киэргэлинэн Смоленскай ювелирдара үтүктэн оҥорбут ыраахтааҕы бэлиэлэрэ буоллулар. Маныаха держава, скипетр кыччатыллан оҥоһуллубуттар. Оттон корона дьин оҥоһугун курдук улахан, ол эрээри быдан тупсаҕай көстүүлээх, диэн Саха сирин күндү баайын судаарыстыбаннай харалын сэбиэдиссэйэ Андрей Захаров санаатын үллэстэр. 260 сыл анараа өттүгэр оҥоһуллубут туох гранката гинэ бриллианнарына гранката мөттөх. Уонна индийскэй бриллианнар буоллаҕына бу именно саха сириттэн хостоммут бриллианнарынан киэргэтиллэн турар. Уонна оттон били технология хайдан бриллиант качествотын кырыылааһына быдан ордук. Уонна бриллиант ахсаана 11 тыһыынча 352 штука. Дьон сэҥээриитин ылбыт Москуба Дьокуускай 2022 Арсыйа сыаннастарын судаарыстыбаннай фондун көһө сылдьар быыстапката үрдүк тэрээһиннээхтик түмүктэннэ. Виктория Попова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук сиэдэрэй сэдэх быыстапканы биһиги эмиэ күөх экранынан көрөн аастыбыт. Онтон өссө биир WhatsApp илдьиккэ тохтоон ааһыахха, ол курдук Майаттан үһүс көлүөнэ оскуола Ай талаан ис группаттан ис группаттан бар дьоммутугар Ньургуһун күннэн эҕэрдэ, бука бары доруобай уонна дьоллоох буолуҥ диэн бу ис группа бөлөх кэрэ куолара биһиэхэ хаартыскаларын ыыталлар. Махтанабыт. Билигин биир модун Арассыыйа иһинэн ыытыллар тэрээһиннэргэ саха норуота өрүү даҕаны кыттыгастаах, интэриэстээх буолар Уһук Илин региоҥҥа олорор буоламмыт историческай пааматынньыктары билэрбит, көрөрбүт, истэрбит хаһан баҕар тоҕоостоох. Еврейскэй автономнай округка Волочаевскай кыргыһыы кыттылаахтарыгар анаммыт пааматынньык түмэл улахан өрөмүөн кэннэ арылынна. Тэрээһиҥҥэ Саха сирин дьоно-сэргэтэ эмиэ сырыттылар. Кэлэр сюжекка көрөбүт. Владивосток куоракка Волочаевскай кыргыһыы кыттыылаахтарыгар анаммыт пааматынньык түмэл улахан өрөмүөн кэннэ аанын тэлэччэрийдэ. История биир кэрчигин сэгэтэн көрөр буоллахха 1928 сыллаахха гражданскай сэриини түмүктүүр кыргыһыы июнь Карань мырааҥҥа буолан ааспыт. Бу сиргэ кыайыы иһин кыргыспыт 118 байыас көмүс уҥуоҕа көмүллэн сытар. Комплекс Сэбиэскэй Союз ыһыллыар диэри үлэлээбитэ, ол эрэн кэмниэ кэнэҕэс эргэрэн 1994 сыллаахха сабыллыбыта. Онтон Россия культураҕа министиэристибэтэ биһиги федеральнай көрүүгэ ыларга быһаарбыта. Волочаевскай кыргыһыы 100 сылыгар анаан уникальнай пааматынньыгы чөлүгэр түһэрии, саҥардыы үлэтэ 2020 сыллаахтан саҕаламмыта. Би Дальний Восток сайдыытыгар Сэбиэскэй былаас олохтонуута саҥа границалар, саҥа көрүүлэр уонна олох сайдыытыгар оҥоһуллубут түһэбиттэрэ биир көлүөнэ буоллар. Бу биир көлүөнэ уопсай көлүөнэ буолар, биир история буолар, онон биһиги манна кыттыгастаахпыт, биһиги манна бииргэ олоробут уонна бииргэ Дальний Востогу сайыннарабыт диэн өйдүүргэ, бэйэбит дойдубутун сөбүлүүргэ, Дальний Востокпутунан, бу бэйэбит крайбытынан, бэйэбит айылҕабытынан, төрөөбүт сүрбүтүнэн, киэҥ куйаарынан киэн туттарбытыгар биир ситимнээх буолабыт. Онон бу Волочаевскай сопка турбут саҥа федеральнай памятник туристар кэлэлэригэр Саха сириттэн да кэлбит биһи туристарбыт массыынанан кэлэн көрөн-истэн биир историяны билэргэ сөптөөх уонна тоҕостоох түмэл буолуоҕа. Билигин пааматынньыкка мультимедийнай комплексы туһанан тоҕус сыллардаахха Хабаровскайдааҕы кыраайы үөрэтэр түмэлгэ бэриллибит экспонаттары сыыппара халыыбыгар киирбитин көрүөххэ сөп. Гражданскай сэрии биир быһаарылаах Волочаевскай кыргыһыытын историятын кэпсиир түмэлгэ бэс ыйын бастакы күнүгэр диэри киирии босхо. Лидия Гасанбалаева, Нюргуяна Егорова, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин аны үҥкүү кынаттаах Сунтаар кыталыктара кэнсиэр туһунан кэпсэтэбит. Ол курдук биһиги студиябытыгар Саха Республикатын култууратын туйгуна Сыдьаайа айар киин салайааччыта Анастасия Габышева Сыдьаайа кэллэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө күнүнэн. Аха, тон Сыдьаайаны тон биһиэттэн бары бэккэ диэн билэбит, бэйэҥ бу үҥкүү устуудьуйалааххын, оннуттан бу аҕам хаастаах дьону дии, кэрэ аҥардары ордук чуолаан бу үҥкүүгэ араас бары хайысхаларыгар үөрэтэҕин кэрэ эйгэтигэр. Оннук. Аха, бастаан олонтон хаалыахха дии. Оттон мин 17 ду 18 сыл буолла. Бу үҥкүүгэ бу номнуо ырааппыт хаһан да үҥкүүлээбэтэх дьоннору угуйбутум диэххэ сөп. Эдэр оҕолору кулуппу үлэлиһи биллэн турар бөлөх бөҕөнү тэрийбитим, үҥкүүлэппитим бөҕө буллаҕа дьиэһэ. Онтон кэлин бу үҥкүү диэн эйгэтигэр бу дьон ыраланан хаалан хаалбыт дьоннору хойутаан да буоллар үҥкүүлэтэргэ дьулуһабын. Отон наһаа үчүгэй дии. Ону хаһан даҕаны холобура үйэлэрин тухары чантон үҥкүүлүөм, бу үҥкүүлүөм дии сылдьыбыт дьоннору билигинэн бу үҥкүүлэтэ сылдьар буоллаҕын дии. Онтон дьэ бу бары уопсай биир ханаалаахтары дии. Бу Сунтаар үҥкүү кынаттаах Сунтаар каталыктара диэн аһаа кэнсиэр буолаары турар дии. Биһиэхэ биһиги студиябытыгар аны Я Dance School үҥкүү оскуолатын салайааччыта Алена Ядреева кыттыһар. Алена Дюхасарданан. Дюхасарданан. Бу иккиэн сунтаардар буолар буоллахха дии. Бу Сыдьаайа буоллун, Алена буоллун, Аленаттан кыра оҕолорго анаан уоннаттан улахан даҕан дьоҥҥо үҥкүүнү эмиэ тарҕатаҕын. Үҥкүү оскуолалаахпын, кыра оҕолору үөрдэбит, онон тэҥэ улахан дьоннору эмиэ үөрдэбит. Уонна бу бу сунтаардарга төһө элбэххитий? Уонна эн холобура бу сыдьаайалаахха хайдах кыттыстыгыный? Туох диэн эйиэхэ бастаан эттилэри? Бастаан миэхэ сыдьаайа тахсыбыта, манна концертахпытын баҕарабыт, сунтаардар буоламмыт диэбитэ. Онон сразу сэҥээрбитим. Хим бир били Сунтаартан хореографтары эрдэттэн билэттиир этим. Лена Ким, Соя Соловьева барларын билэттээн көрөр буоллаҕым дьэ. Убаастыыр учууталларым, ол иһин сразу үөрүүнү кытары сөбүлэспитим. Отон бу өрөбүлгэ буолаары турар диэтибит бу концертпит. Субботаҕа. Аха, бастакы оттон проекткыт курдук буолар буоллаҕа дии. Эрдэ маннык толкуй баар этэ дуу? Бу буоллаҕына хэ мин ыраламмытым ыраатта. Аха, ыанньыйбытым ыраатта. Тоҕо диэтэххинэ бу үҥкүү Үҥкүү эйгэтэ диэн үҥкүү үлэтэ олус ыарахан ээ, киһи этинэн-ханынан үлэлиир буоллаачы уонна үҥкүүһүт үйэтэ олох кылгас. Этэргэ дылы били балет игин хүрбэ сылынан пенсияҕа барар да, бу 36 хаастаах эдэр баай киһи пенсияҕа баран хаалар диэбит курдук дьи. Оннук үйэлээхпит, кылгас үйэлээх үҥкүүһүт үлэтэ. Аха, ону буоллаҕына дьи бу олус кырдьа иликпитинэ, олус эмэҕирэ иликпитинэ диэбит курдук да. Аха, дьону гуттаан бу үҥкүү үҥкүү диэни инники күөҥҥэ эмиэ таһаарыахха диэн баҕа санаабынан били этэргэ дылы үҥкүүһүттэргэ барыларыгар ынньаҕалатан көрбүтүм. Онтон дьэ били бииргэ үөрэммит Зоя Соловьева бар тиийэммит үҥкүүлүөххэ диэбитим ыыра ыраатта һэ маннык тэрийиэххэ диэбитим. Киһим ким били бэйэтэ туспа үлэлээх театрга үлэлиир этэ буолан улаханнык бастаан сэҥээрбэтэҕэ. Онтон дьэ кэмэ кэлэн эбитэ дуу Дьэ, быйыл бу сөбүлэһэннэр, наһаа үчүгэйдик онтон кыргыттары булан, аха, бу Алена эдэр киһибитин эмиэ угуйан таһаарыахха инникибит буолар буоллаадьы бу һэп. Ол иһин дьэ диэммит бу кыыспытын ыҥыраан игин бу этэргэ дылы үҥкүүнү үлэ оҥостон, кынаттанан, угуттанан бу үлэлии-хамсыы дьону хайыннара сылдьар, кэрэ эйгэтигэр угуйа сылдьар дьоннор буолар буоллахпыт дии. Онон буоллаҕына били маннык диэн Бу бүгүн хасырда тураммын эмиэ иккис идея өйөн турда хэп. Үҥкүү кынаттаах Сунтаар кыталыктара. Диэн бараммын холобурун дьэ эһиги таатталар атыттаргыт, эһиги туллуктаргыт, эһиги атыттаргыт диэн буолбат буоллаа. Дьэ ону эмискэ бүгүн ойон тураммын маннык диэтим. Дьэ бу бүгүҥҥүнү көрөн олорор үҥкүүһүттэр маны илэ хабан ылыҥ диэн бу проегы. Биһиги сунтаардар эрэ кэммит диэн буолбаххабын. Үҥкүү кынат таах Таатта кыталыктара диэн эмиэ Тааттын күһүттэрэ улуустарынан. Оннук кыныахха диэн мин бу бүгүн идеялынан ойон туран кэллим эмиэ. Сеп оччоҕуна бу проект уонна үҥкүүһүт туоҕа эмиэ саҥа күөҥҥэ таххан аха суолтата үрдү этэ уонна үҥкүү диэни дьон хоччо биллэн турар бары билэбит хоччо өйдөөбөттөр. Аха, ону кэлэннэр көрө үөрэниэтилэр үҥкүүнү. Үҥкүү, үҥкүү сыанаҕа тахха үөрэниэтэ, үчүгэйдик, элбэхтик. Ону бу холобура кэнсиэр кэмигэр дии бу үҥкүүнэн постановка курдук буолар буоллаҕа дии били ырыаһыкка үҥкүүлээн буолбакка анаан-минээн үҥкүүнэн дии. Режиссура чааһыгар ең хайдаҕай Өлүнэ? Араас бэлэм номердары бэлэмни иһэдьэбит холобура халы эрэ буолбатах, народнай үҥкүүлэр бааллар, эстраднай үҥкүүлэр бааллар, онон тэҥэ сахабыт эмиэ, сахалыы үҥкүүлэр эмиэ бааллар. Онно били биһиги холобура бэйэбит мин холобура суолалыыбын даҕаны, онтон опция үҥкүүлээхпит даҕаны, онон тэҥэ биһиги оскуолаларбыт эмиэ кыттыыны ылыахтаахтар. Холобура мин бэйэм оскуолам кыттыыны ылыахтаах, Зоя Соловьева оскуолата кыттыыны ылыахтаах уонна тэҥҥэ үөрэнэр үөрэнээччилэри кытары бэлэм номердары көрдөрүөхтээхпит. Ол иһин бэт интэриэһинэй нөмүрдэр буолуохтаах. Ото бу Сунтаар улууһа Сунтаар күннэрэ боһотуртааҕы таһаас эмиэ буолбуттаах. Сунтаар сына ырыаҕа, тойукка, үҥкүүгэ чабардыгар даҕаны адара талба талааннаахтар. Ну, биир дойдулаахтаргытыттан холобура Сунтаартан ыҥырыллар дьоннор им бааллар ду? Эбэтэр бу Дьокуускай куоракка баар Сунтаардар турар кэнсиэттэрэ диэн Бу буоллаҕына билигин суол да мэһэйдээн турар. Сунтаартан биһиги культурабыт управлениетын салайааччытын Мария Васильевна Кабельянованы ыҥырбыппыт даҕаны табыллан кэлбэт. Биһиги кинини өссө ыытааччынан баҕарбыппыт этэ. Аха, кини шүрбаайытык олох илээн хаҕалаан ыытыа этэ диэн. Аха, атак буоллаҕына бу куоракка олорооччулар. Аха, Сунтаарбытын кытта ситимнээн, Сунтаарбыт аатын дуоратан, аха, бу маннык эмиэ үҥкүү эйгэлээх биһиги сунтаардар баарбыт диэн эмиэ били көрдөрөн да. Аха, уонна буоллаҕына бу эдэргэ дылы бар өттүнэн буоллаҕа дии һылтахпыт. Аха, бу холобурун бу аныгы үҥкүү, современный үҥкүүлэр хайысхалаах. Онно кэлэн көрөн бараннар үөрэнэ барыахтарын сөп. Холобурун миэхэ бу баҕаларын туолбатах дьоннор диэби курда мин основном те билэргэ курдук илиҥҥи уонна индийскэй үҥкүү диэби курдук да. Сөп, наһаа Онутун бу курдук Сунтаар кэрэ үҥкүүһүт кыталык кыргыттара күнүн этиэххэрэ? Ыам ыйын хүрбэ биир күнүгэр. Ыам ыйын сүрбэ биирис күнүгэр ханна? Сэргэлээх уоттара кингэ киһи алта часта. Сөп, аха, ол онно хайаан даҕаны көрсөрүҥ диэн ыҥырабыт, уоннаттан куруутун даҕаны кэрэ эйгэни тарҕата сылдьыҥ, этэҥҥэ күлэ-үөрэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри.